Так. Ассаламу Ӏалайкум, буьйсанан йоьрна массеран. Тахана вайна 14-гӀа декабрь, 2023-гӀа шо ду. 20 сахьт 1 минот яьлла Берлин хенца. 21 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Шуьца орций Аслан, ну, канал Реалити в YouTube и канал в TikTok Аслан Арцуев. Марша догӀийла шу, вежарий, йижарий, буьйса дика йойла шу массеран. Адам, Ичкерия, Мавидин, республиканец, Хьамзат, ва Ӏалайкум салам, ша верг марша вогӀийла. ТӀаккха тахана вай стрим нохчийн маттахь ю. Селхана гӀаьскхи маттахь яр нисделира, хӀунда аьлча айса и гӀаьскхи маттахь ерг хийца а ца хуьйцуш йитина дела, юха массарна а уже гӀаьскхи маттахь гинийла. ГӀаьскхи маттахь ю аьлла юха вай нохчийн маттахь йича, нохчийн мотт ца хуучарна. Дискриминаци хуьлура цунах, цундела вай нохчийн маттахь йи иза. Ша верг а марша вогӀийла, КРУ или ЦРУ, юзер Мустан, ша верг а марша догӀийла шу, вежарий. ТӀаккха Украинехь долу хьал довзийтар ду. Хаза нехан санна яккхий потеряш ю Украинехь гӀаьскхашна. Таханлерчу денна, 14-чу декабрь беттан, 2023-чу шарахь, дӀадаханчу суткехь 1300 муьжги вийна, 1300, 1300 муьжги. Латта утилизировать дӀабахийтина. 10 танк юхийна, 22 боевой бронированный машен юхийна, 12 артиллерийский система юхийна, цхьаъ РСЗО, 33 БПЛА, 10 крылатый ракеты, 13 автомобильной техники, исс спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, ду-кх вай, дуьйна. Так. Вежарий, йижарий, шайн хаттарш далахь, Нохчийчохь воцург, фашистский руснехь воцург, шайн хаттарш далахь, хаттарш язде, лайкаш йитте и уггар а коьртаниг вай стрим ма яржае, массанхьа WhatsApp чохь, Telegram чохь шайн аьтто болу болчу. Нохчийчохь воцург, фашистский руснехь воцург дуй. Так. Героям слава. Да, да. Так, массо а вогӀийла марша. Юха. Окхузахь вай комментарешка цхьацца яздина дара-кх ас цхьацца. Ссылка елла цу мана. Иштта, Закаев дӀа хӀунда ца кхайкхой президиумно, Ӏаяца вукхара дӀа хӀунда ца кхайкхой. Иштта хӀума олу, на самом деле, ма-дарра аьлча, иза дӀакхайкхина ду-кх, ну, кеча яздина ду, даккха, самое главное, алар дац, алара иза нохчийн Ӏедалахь деза долуш ду вай, кехатца долу хӀума вай чӀогӀа цхьа ледара лоруш ду вай. Ледара-м ца лору вай, хӀунда аьлча квартиран нег, машинан нег, кхидолу кехат, паспорт дег, и хӀума чӀогӀа лар ма дой вай, амма и гӀаьскхи кехаташ, даже гӀаьскхи доцуш, кхуза Европехь долу кехаташ, и лардо вай кехаташ. Вайна юкъахь дац иза. Иза нийса хӀума дац, иза исправить дан дезаш хӀума ду, и вай сознание исправить дан дезаш хӀумаш ду и хӀумаш. Цундела кехат тӀехь яздинарг ду главнинарг. Ӏаяца яздина цхьа текст ю-кх. Ас хӀинца хьакхарина иза, ас цу чу цхьа отрывок чу йиллинийра ас, ссылка а йиллинийра ас цуьнан оцу тӀе. «20 лет борьбы чеченского народа против агрессии Кремля», Ахьяд Идигов. Прошло 20 лет, как власть РФ в России против Чеченской Республики Ичкерия и его народа проводит кровавую политику ликвидации его государственности, воссозданной по праву мирным путём в период распада Советской империи в 91-м году, бохуш. Йоккха текст ю иза. Иза гӀаьскхи маттахь ас кхана подробно шуна юьйцур ю шуна. Вайна дукха деха текст ю иза. ЧӀогӀа йоккха текст ю иза, но чӀогӀа важный хӀума ду, цундела аса Дала мукъалахь кхана сай тӀаьхьа ца вуьйш, йиш ца хуьлуш, цхьа хӀума ца нислой сан, ша дерг тӀаьхьа долу, кхана вай стрим еш хенахь, на русском языке, ас и полностью и статья юьйшур ю. Цу тӀехь дукха инзаре хӀумаш ду шуна, нохчий. Тахана суна интересоваться вай политикаца ца дина аьлча нийса дац, интересоваться дина ас цхьа бала кхетта, дагга, са а гаттина цу хӀуманна. Амма суна хӀума хууш ца хилла. ХӀума хууш ца хилла бохург ду, чӀогӀа кӀезиг хӀума хууш хилла суна хӀокху юкъехь. Дукха хӀумаш ду шуна вайн довза дезаш, шуна массарна хаа дезаш, нохчий. Шуна массарна а кху юкъахь долу хӀума довза дезаш ду шуна. Потому что демократи бохург, демократи бохург, народовластие бохург ду, къомехь ду бохург ду и Ӏедал. Кхин цхьа хӀума дац шуна демократи бохург, къомехь ду бохург ду шуна. И Ӏедал вайгахь хуьлий, къомехь хуьлий вайгахь, вайна луъург дӀа а хӀоттош. По правилам, по закону, 5 шаран депутаташ, 5 шаран президент. Вай реза дац цунна, дӀаволал хьо дӀа цӀа гӀолла. Но и вай кхета, вайна и хаа, вайна шадерг а довза деза. Мы все должны, мы источник власти. Вайгахь ю и власть. Кхетий шу, демократический обществехь власть гражданашкахь ю, простой нахехь ю, гражданин вуй, киснахь паспорт долуш, цуьнгахь ю и власть. Цо ша харжа а хоржий, шена хьалхара векал дӀахӀотто. И векало болх дика ца бо цо, гӀийла бо цо, там кхин хуьлу, важа хуьлу, там коррупция, кхин хӀума хилахь, преступление, чувуллуш ву. Милла а, даже президента а. Даже президент чувуллуш ву шуна. Коррупция, я хӀу а да, нету недосягаемых, неприкасаемых, уьш бан а бац. Муьлхха президент волуш чуволла йиш яц, депутат волуш депутат чуволла йиш яц. Потому что церан цу периодан иммунитет ю. 5 шаран иммунитет хуьлу церан. Нагахь санна депутато преступление йоккху, страшное преступление, убийство, например, йоккху цо, да, Дала тӀе ма кхачадойла. Цо и преступление йича депутаташ шайна юкъахь кхаж тосий, голосование йой, дӀавоккху и депутат волчуьра. ХӀунда аьлча генеральный прокуроро оцу депутато убийство йина олу, депутаташна цо и материалаш дӀагойту, депутаташ голосовать дой, и саг депутат волчуьра дӀавоккху олий, иммунитет лишить вой, депутатский мандат дӀайоккху цуьнгара. Цул тӀаьхьа уголовный дело возбудить до цунна. Нагахь санна и проголосовать дина дӀа ца воккху цара цу депутаташ по каким-то причинам, в силу разных там доказательная база слабая, там у них большинство в парламенте, там, ну, голосование чекх ца йолуш хӀума нисделча. ТӀаккха и депутатский цуьнан срок чекхъяллалц сатуху, цул тӀаьхьа и депутат иммунитет цуьнан дӀайолу, депутат волчуьра дӀаваьжна. ТӀаккха цул тӀаьхьа жоьпе озаво иза, кхеле а ву иза, чу а вуллу иза, цунна дан дезаш долу таӀзар до. То же самое касается президента. Президент, цо преступление йинехь, коррупция йинехь цо, цо нах байинехь, цо цхьа государственный цхьа измена йинехь, предательство Родины, там, коллаборационизм, что угодно цо йинехь, цо йинехь, президент волчуьра и дӀа а волийти, я цунна парламенту, опять же, импичмент йо, например, уже не терпит отлагательства олуш цхьа ситуация хуьлу нисло. Цу парламенту импичмент йо цунна, иза депутатский неприкосновенность шайна юкъерчара дӀа ма яккхара, иштта президентскийгара цунна импичмент йо, президент волчуьра и дӀа а воккхий, новый выбораш назначить йо, новый президент, керла президент хоржу, а хӀара жоьпе озаво. Президент и валахь, президенти деда и валахьа. Иштта хила дезаш ду закон, иштта ю справедливое государство, и ю демократи бохург. Кхин цхьа хӀума дац. Иштта даларе вуха хир дацара боху Рихард. Рихард, иштта бен хила йиш яц шуна, и ю шуна вай юьйцуш йолу государство. Тахана вайна моьтту, хӀинца президент веача, всё, цуьнан карахь шадерг ду. Вайна чудиллина коьрта чу ду и тахана, Советский Союз йолуш хенахь, вай тоталитарный режимехь даьхна ду. Вайгахь цхьа а бакъо яцара. Вообще цхьа а бакъо яцара. Цундела ца хилла вай кехат тӀехь цхьа а хӀума. Оцу кехат тӀехь долу хӀума дийцар хьама, дийца волуш ву со. Цундела оцу кехат тӀехь яздинарг вай чӀогӀа ледара доьшу, чӀогӀа цхьа бен ца хеташ, особенно йоккха текст, бакъдерг дийцича, яккхий тексташ, иза научно изучать ян езаш ю уьш, уьш шас езаш сайна а гӀелло со просто. Ша йолу дукха факташ, дукха информаци цу юкъахь хилча, юьйши, юьйши, юьйшира. Но хӀара ма ас на одном дыхании ешан текст ю. Дала мукъ лахь, озвучить еш, йовзийтар ю ас и текст. Массарна а хаийта и хӀума дац. ТӀаккха вторникехьа, хӀора вторникехьа вай платформа открытого диалога хир ю шуна. Оцу платформа открытого диалога тӀехьа вай я президиуме представительш хир бу шуна. ХӀинццалц Аят хилла, кхуза выступать деш. Юха кхин а разные обстоятельства долуша, разные бахьанаш долуша, тайп-тайпана ца нислуш, кхиберш а хьан чу гуллур бу потихоньку. ТӀаккха шун ма-гарра, цу чохь чу а буьллуша провокаторш бу, вредительш бу. Самый настоящий провокацию, абсолютно неуместный. Цкъа хаттар дича, шозза хаттар дича, бух боцуш болу хаттар дича. Цкъа жоп делча, шозза жоп делча, юха-юха и тийлара иза вредительство ю иза, провокация ю уьш еш ерш. А уьш хӀунда еш ю? Ну, во-первых, шайн цхьа цель ю церан, а во-вторых, вай активный доцу дела. Вай активный доцу дела, тӀаккха аша чу а дойла, аша кхин хаттар деш хилча, я, например, цо хьалха юха провокатор чу а ваьлла цхьа хаттар дича, шайн мнение олуш. Например, шаьш реза дацахь, реза дац, шаьш реза далахь, реза ду олуш. Иштта шу дистхуьлуш, цунах дискуссий, общение чӀогӀа пайдехь, чӀогӀа мехалле хир дара. Цундела там гӀаьскхи мотт ца хаий, эхь хетий, вистхила олий. А тӀаккха цхьацца вега. И хӀума вообще уьш дац. Кхийра у тоже уьш дац шуна. ХӀунда аьлча ФСБ-ца дерг суна биргал ца хаьа шуна. Цу ФСБ хӀун хир ду, цу Россия хӀун хир ду, сайх хӀун хир ду. Ну, и хер вай цкъа а дац, а во-вторых, оцу ФСБ-ца дерг сан кхетамехь, сан надеждехь дӀадер долуш ду шуна. Уьш шабе жоьпе узийр болуш, чубухкур болуш бу шуна. ТӀаккха тахана вай мнение олуш, вай хетарг олуш, дийца а дуьйцуш, вай ца хилча, в любом случае, вай государство ялур яц шуна. Вай и ца хуьлий, вай ду шуна, вай ду шуна источник власти. Вай дӀабелла болу тешам буй, иза бен Ӏедал дац шуна. Кхетий шу, вай, все вы генералы, и женщины, и мужчины, дееспособные, совершеннолетние. Вопроса ма хаттара участие несовершеннолетний чу да йиш ю, но совершеннолетний, дееспособный чу кхаж тассан вайн хоржучу хенахь президент хуьлийла иза, депутат хуьлийла иза, и тӀаккха кхинаг харжа бохург ма дац, хӀора ша-ша хила хьажа веза участник. Все должны быть в теме, все должны в этом разбираться, должны интересоваться. А иза вай ца кхетийта, вай дайина шуна, вайна геноцид дина шуна, вай хӀаллакдина шуна. И шадерг деш одновременно и болх вайна тӀехь беш хенахь, одновременно вай запутать дан гӀерташ, вай тилар чу дига гӀерташ, чу етташ разный-разный симулякраш, обманаш, дукха кӀур бу шуна кху юкъе. Иштта хӀума ду шуна. Цундела вайна хӀара довза, опять же, вай народный, независимый эксперт хила беза, эксперташ хила беза. Кхетий шу, тахана суна ца хуург шуна хаа деза, шуна ца хуург ас цхьаъ дакъалаца деза цу хӀуманна. Цундела вай иштта цхьа единый хӀинца цхьацца накъостий бу-кх соьга, иштта шайн мнение олий, видео йо, итт хьажа, хӀара иштта дуна, хӀара иштта дуна олий, иштта цхьа чӀогӀа пайдехь мехала болх бу. Ещё больше надо работать, ещё больше людей нужно в это привлекаться. Мои со стороны. ТӀаккха, например, лардала лаьа шуна, например, шаьш муьлш ду ца хаийта, массо а аьлла. Мегар ду, иза а мегаш ду шуна. Шу чӀогӀа шаьш ларлуш далахь, масанна цӀахь гергара нах бу, тӀаккха цхьацца болу вай гергара наха тӀам юкъахь дакъа лаьцна бу. Уьш ша вообще ниже травы, тише воды ца Ӏеха, я бойур болуш, я къаьда дийр долуш, иза хууш ду-кх вайн шадерг а. ТӀаккха вистхила йиш йоцуш хуьлу цхьацца верг дуй, цӀахь гергара нах болуш, кхин а долуш, важа долуш дац, в силу разных обстоятельств дац. Анонимно YouTube канал ролик шен йиш ю шуна. TikTok чохь ролик шен йиш ю шуна. Канал хьа а диллина, шаьш мила ву а ца хоуьйтуш, и видеош яга а йохуш, кусокаш яц, чу а кхуьуш шайн мнение яц, иза а олуш. Иштта иза гражданский общество ю шуна. Вайна дуьхьал еш шуна ма-гарра одновременно. Юкъайойла TikTok чохь масийтта каналаш ю одновременно. Дийнахь буьйсанна уггар пайда мел боцуш долу хӀума, вай къоман цхьа пайда ца хуьлуш долу хӀума, дийнахь буьйсанна цу чу а хойшина дуьйцуш Ӏаш бу. И хӀунда деш ду? Они шайгахь ахча хиларе терра гӀаьскхаш чу ахча детташ, и цеховики олу царех, искусственно бина блогерш бу уьш. А царна чу ахчанаш деча, копейкаш туьйсуш, яккхий хӀумаш яц царна луш еш. 200 евро, 250 евро, и бахьана. Ваховш чу къамелаш деш. Аш буш, тӀаккха йо цхьа жима хьан подписчикаш тӀе кхечча, цхьа жимал хьан просмотраш хилча, масийтта сахьт эфирехь даьхча, кхин алсам ахча а луш, иштта шайн бойчу болх бу цаьрга. Цара цкъа Ичкери юьйцур яц шуна, цара ФСБ юьйцур яц шуна, цара цкъа ГРУ юьйцур яц шуна, цара иштта наггахь хьан гӀийр ду, иштта цхьа типа шаьш, иштта баьций аьлла, цхьа хӀума мотт. Ну, чтобы конкретно болх бан цара и болх ца бо. ТӀаккха дукха вега дӀакиго волавелча, гӀаьскхаш связанный хуьлу. Кхарел баккхий ичкерийча ца хуьлу, эц цхьа накъост ду-кх, эц Бельгехь Ӏаш нах бай аьлла, суна тӀеваийтина хилла хьал Закаевар, цхьана хенахь, ци Кадыровар нах бай аьлла шега аьлла. Закаевар хьан тӀеваийтар-кх суна иза. Кху чохь соьца цхьа къамел деш суна цхьа аьшпаш биттар-кх цо ас шена. Ца динарг, вашалла дан ша, шен накъосталла дан, тоже гӀо оьшура шена аьлча. Хотя вначале со вуьйр ву аьлла цига дийцина хӀума доцушехь. Кхиберш цо хьехабича, делахь накъосталла дийр ду-кх аьлла хилча, суна чӀогӀа ша тӀом бина, ву ша чӀогӀа воккха ичкери цо бохуш къамел дина, хӀинца тахана Кадыров, Ахмат Силас бохуш лелаш ву. Цундела ас выявлять бо и нах, хӀунда аьлча со ву цаьрца контактехь хуьлуш верг, са ю цаьрца хуьлуш йолу коммуникаци. Ас уьш выявить бича, шу дукха верг ца теша сох. ДӀаваккха хӀунда аьлла, юха а цхьа иза важа олу. Вай цхьанна харц цкъа хӀума ца кхоьллина, вай юристаш ду, вайн кхетам бу оцу хӀуманна. ТӀаккха вай нохчий ду, жоп дала дезий хаьа вайна, шадерг хаьа. Ну, и дӀа аьлча, короче, йо, иштта придумывать дора цо, бакъ дацара и олу. Бакъ дацара иза туда-сюда олий. ТӀаккха юха шаьш чӀогӀа специалисташ хуьлий, эксперташ хуьлий, ваховш дац. А в итоге хьан мел аьлларг, вай хьан мел кхайкхинарш, хьалха дуьйна дӀа кхайкхинарш, вайн шуна ша верг Дала юха тӀаьхьа гучу ма воккхий. Муьлш бу, хӀун ду. Цундела вай уровень образования повысить ян еза. А иза муха хир ду? Баккъала а цхьа а шена хӀума ца оьшуш, шен къоман дуьхьа къахьега лууш верг, Дела шен дуьхьа, ша долу хӀума охьа а кхетийта, оцу тӀехь къахьега лууш верг вуй, ша дерг а охьа ца таса, шен болх, некъ а бита ца боху цхьаьннга а. Но потихоньку, потихоньку шена пайда хир а боцуш, шена пайда а ца лоьхуш, шен къоман полезность ян гӀерташ вуй, тӀаккха Делера ял хир ю цунна, лахь висахь, юха тӀехь цуьнан беран, берийн берашна хаза гӀарчӀ дӀахӀоьттина пачхьалкх хир ю. Ну, вай ша дерш а оцу хӀуманах кхета дезаш ду. Вайх бакъдерг лечкъадеш ду шуна. Вайна бакъдерг ца хаийта гӀерташ бу шуна. Ца деш, не просто гӀаьскхий бу. ГӀаьскхий хилар ца Ӏаш, кху юкъехь авантюристаш бу шуна, искатели приключений бу шуна, кху юкъехь ахчанаш дезаш нах бу шуна. Ну, тайп-тайпана, разный нах бу кхузахь, берш дац, шай-шай хӀума лелош. ТӀаккха царна бен ца хета, гӀаьскхий хилча а ца хета, кхин а ца хета, ну, цунна сиюминутный выгода ю иза тӀаккха шена цхьа. Искатели власти бу, искатели эго бу, разный тайп-тайпана нах бу. И когда ты им говоришь, хьажа, хӀара вай гӀаьскхашна тӀе ма ду, аьлча, ну, суна ца хаьа олу цо. Ну, я, ну, доказательства я ма яц. О, муха яц, хӀара, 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 аьлча, ну, иштта полный доказательства ма яц. Любой доказательство, доказательство яц аьлла йиш ю. Кхетий шу, любой доказательство хьайна ца лаахь яц аьлла йиш ю. Откровенно. Цундела цунах кхета деза вай, довза деза вайна иза. Довза деза вайна. Вай цунах кхетанчул тӀаьхьа дуккха хӀума хьаделлур ду шуна, дуккха хӀума довзар ду шуна. Иштта хӀума ду. Так, со баде горец ву вайн модератор вийша бохуш. Полнинаг дӀаелла кхунна дац. Дала беркате бойла кху болх. Цхьаннга дӀа ма лолахь бохуш дац. ДӀаелла-м хьан йиш яц цунна бийхаш бохуш. А как это всё совместить? Или ради народа пахать, или ради семьи? Не получается так в жизни и рыбку съесть, и на велосипеде покататься. Юзер. Конечно же, чӀогӀа дика хир дара. Дела шен дуьхьа, ша дерг Ӏадда дитина, Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа къахьоьгуш волу саг а и чӀогӀа дика дарий. Ну, тахана хьайн семья йита ма ца боху хьоьга, тахана вай хьал, тахана шен вай дола ца дича, дола дан ХӀума ваци вай доьзалшна. Но ролик яьккхина, окху юкъахь шорта хан а йойуш, боккхуш нах ма буй, суна тахана нах бойс, хӀора дийнахь болх беш бу уьш, суббота, воскресенье доцург. И всё время лерг наушник юлли, вуьшта хуьлий, вуьшта хуьлий, он следит. Потому что цуьнан бала бу иза. Время найти можно. Хан карийр ю луучун. Да, конечно же, кхул важный цхьа хӀума дац. Но, опять же, массара жим-жим вкладдича дац, массарна суна, например, гӀо хуьлу-кх, оцу нахах дац, шай йойуш йолу цара хан, са ца тоьа хан, например, я са а ма юй, тоже кхин хӀара доцург, кхин гӀуллакхаш нисло сан, кхин а нисло, цомгуш хуьлу со, в конце концов. ТӀаккха суна цара хьаяийча хах, олий суна картина дӀахӀутту. Эццара, кхузара, кхузара, сайна хууга, шадерг вовшах а тоьш, суна хуьлу тӀаккха царна а шай цаьргахь ма ю информация. И нах носители информации хуьлуш бу. Он сам не замечает, но 10 шарахь цо и информация хьа а гулъеш, цу анализ еш, цу тӀехь даггара, не шена пайда бахьаш, даггара и лелий, и 100% специалист хир ву. 10 шарахь любой саг, любой области специалист хир ву. Цу юкъе ваьлла бала кхочуш цу тӀехь къахьегчарна. ТӀаккха эс кхана вай ценный саг ма вуй иза, тахана начинающий вуй, а через 10 лет это уже ценный кадр дуй, которого не найдёшь нигде, да? Иштта хӀума ду. Ши мнение аьлла, ша ду оьзда доцу къамелаш вайгахь догӀуш дац. Да, говорит, совершенно верно. Декъаза къамелаш деш берш бац, бахийтахь уьш. Шайн 15 соьмнах комментарий язъеш, фабрика троллей бохуш. Асан, со YouTube чу хьош, а то кху чу зависать до кхо. Додой? Собар дел тӀаккха, вай шиммо иштта дийр ду. Давай, YouTube дика хир ю. Так, вежарий, давайте комментарий юьйш вай шу саджим. Чат не идёт, что с чатом? ХӀун ду кхузахь? Зависло, что ли, всё? Ассаламу алейкум. Так. Ва алейкум салам, Эд, салам, всем, всем салам, друзья. Ва алейкум салам, Сант-Валентинс. Так. Болх беш ю, всё идёт, Хамзат. Работает у нас всё. Так. Хьуна Дуба, хьуна хӀун хилла хьо, хьенан мозно, хӀун мозно къовзийна хьо? Селхана чӀогӀа воккха патриот ву хьо, тахана русский хила лууш ву хьо, Кавказ — это тоже русская земля бохуш ву хьо. Хьуна хӀун хилла, хьуна цкъа цхьаъ дийца, юхаш ма дийца аша. Ва алейкум салам, Ӏусман, марша вогӀийла. Так. Так, Георгий, ва алейкум салам, всех я вас приветствую, я подкалываю. Давай, иштта подкалывать, ван, дӀаву бан кхетта висар ву. Са уже куьг тӀедуьйцуш дара хьуна за револьвером, баьчча, да? Он бан тоха. Так, да. Иштта хӀума ду шуна, дуьйна. Дуда ву, ас Дуба олу цунах, Дуда хилла. Ассаламу алейкум. Я хотел бы узнать, вы блогер или какой-нибудь представитель Ичкерии? Ва алейкум ассалам. Я председатель правозащитной организации Human Rights Center Ичкерия, рядовой гражданин Чеченской Республики Ичкерия. Ва алейкум ассалам, нохчо, марша вогӀийла. Хьамзат, знаешь, в чём проблема? Лакхахьа, лакхахьа, Интересные сообщения и чат, видны все сообщения бохуш. Хьайнага, видимо, интересные сообщения тӀе хӀоьттина лаьтташ ю. Я и хийца еза на чат, тӀаккха шаьш хьан гучуйр ю. Когда станем свободными, вольными гражданами Чеченской Республики Ичкерия? Легионер. Легионер, вай свободный хӀинца ду, данный момент. Дагца доьзна ду и свободный хилар. Гражданаш Ичкерии, Чеченской Республики Ичкерия. А вай мохк мукъа балар, и отдельная история, деоккупация, признание нас мировым сообществом, всё остальное. КхидӀа дерг вай иштта маьрша долуш ду. На данный момент Америка хаза дуй. Мо Америка хаза дуй боху ду. Ура, Грузия получила статус кандидата в Европу. Ривка, от всей души поздравляю и Грузию, и вас лично. Со фашистский раски чохь ву асан. ТӀаккха ма ала, вообще хьо мичахь ву ма ала, ма язде. ХӀунда аьлча шара вай шадерг аца деза хьо легионер бакъдерг дийцича, цхьа военный цаьрца связанный хир ву хьо, цундела хоьтту хир ду хьайн. Но фашистский рашкай хьан яздан бакъо яц легионер вала. А так, кху чохь хьо мичара ву ца алар бен дарба дац хьуна. Хьо цаьрца вацахь, церан белхало вацахь, ларвалар хьуна тӀехь ду хьуна. Путине ладоьгӀнарг хир ду ца тахана прямой линехь. Мила хьан боху доьгӀна лийла? Легионерс боху я ладоьгӀна хир ду? Так, Садула, марша вогӀийла, Садула. Но самое главное, у нас есть образ будущего, на который мы можем опираться. Это президиум правительства. Садула, я полностью с тобой согласен. Тахана вай правовым путём бен арадовлур долуш дац шуна вай чудойла долу лабиринт юй, оха юкъера низамца бен, дуьненан юкъара низамца бен вай арадовлур долуш дац шуна. Делан къинхетамца вай президиумо и низам, и вай конституци, и шадолу хӀума ларйина ду шуна. Иза чӀогӀа лара дезаш, лардан дезаш хӀума ду шуна. И несмотря ни на что, и лара а деш, оцу тӀехь уьш хьабохуш бу. Уьш хьабохуш хилар, оцу тӀехь латтар, уьш Делан къинхетам бу шуна. Полностью рычаги управления, избранность, преемственность, шадолу хӀума а цара лара а деш, хьадахьаш ду Делан къинхетамца. Цундела дера президиум хилар дика ма ду, вай дина долу сий дийр ду шуна цу президиуме кху дуьнено. Иза чӀогӀа важнаш ду шуна. ДагадогӀий шуна, шавега жовхӀар, жовхӀар бохуш дерг. Иза дуьненна гергахь мел чӀогӀа важна хӀума дара хаьа шуна. Конечно, жовхӀар великий вар, умный вар, сильный вар, смелый вар, шадерг дара, майра доьналла, шадерг хӀума дара, уггара нохчи къонахчуьнгахь хила езаш йолу черташ йолуш вар. Ну, и санна цунна юххе лаьттина, оцу президиумехь болу нах бу шуна. И санна цу Джохарина юххе лаьттина. Ас кхана йуьйшур ю шуна и цхьа текст, переговорш вай еш хенахь, 92-й год, 1996-чу шарахь. Дудаев дийна волуш хенахь, хӀан-хӀа. 95-гӀа шо ду ма, 15-гӀа шо ду ма цу, 95-й год. Ну, суна билггал ца до, по-моему, Джохар дийна волу хан ю-кх иза. ГӀаскхашца вай еш переговорш ю. Цу переговорш войча Имаев ву, председатель этой переговорной комиссии. ДагавогӀу шуна Имаев. Закаев ву цу юкъехь. Идигов ву цу юкъехь. Короче, ну, масийтта бу-кх уьш цу юкъехь. Кхин мила ву цу юкъехь? Ну, короче, Далхан Хажаев ву, Ширвани Басаев ву, как наблюдатели бу уьш, цу юкъе бохуш берш. Короче говоря, гӀаскхаш царна вовшах кхетий. Шуна хезийра иза, например, суна дуккха ю открыть, ну, дуккха боху ду, дуккха яц суна открытый хила. Цигахь иза и переговорш дӀайолуш хенахь, Джохар дийна волу хан ю иза, уьш продолжение ю цул тӀаьхьа Зелимхан Яндарбиев Ельцинехь, Ельциница Москва вовшахкхетачу хенахь, и цу хенахь йолаелла переговораш ю. Ну, шаьш вай русско-чеченский переговораш ю. Так вот, оцу переговорашкахь цара таӀийна долу куьг, цара дийцина долу хӀума, куьг таӀа даза долуш, цара дийцина долу хӀума, что мы являемся частью России, а Будённовский вахана волу Шамилли, цуьнца хилла болу накъостий, уьш террористаш бу, и вместе с российскими правоохранительными органами, вот, хӀорш переговораш баьхкинарш, цара вместе хьа а лаьцна террорист Басаев хьалоцуш, задержать веш, ликвидировать веш, иза цуьнан группа гӀо дийр ду. Шуна хезийрий иштта хӀума цкъа а? ТӀаккха Джохар Дудаевса, Джохар Дудаевс, и шена хезначул тӀаьхьа переговораш йолаелла, уьш йо я йиш яц переговораш. Цу юкъе Аяд вохуьйту Идигов. Аяд Идигов вохуьйту дополнительно, первый юкъехь и вац, по-моему, вот второй группа уже дальше продолжение еш хенахь цара и хӀума динчул тӀаьхьа. Ну, ас подробно кхана дуьйцур ду шуна, просто хӀинца сайн коьрта чу дагадеанарг дуьйцуш ву со. Оцу текст юкъера. Аяд Идигов вохуьйту цу юкъе. Уьш цига бахийтучу хенахь, переговорашка дӀакхаьчча, а царна Дудаевс указ доккху. Массара куьг ца таӀийча, ша Дудаев тӀе ван йиш яц, хӀунда аьлча и вен задержать ван гӀаскхаш тешнабехк бийр ма буй. Указ доккху. Массара участники группы, переговорочной группы, массара куьг ца таӀийча, и закон принять де, переговорный и договор подписать дина ларалуш дац. Дика ладогӀалаш. ТӀаккха ваша дӀа а боьлхий, переговораш охьаховшу. Переговораш охьаховшуча, Аядина кехаташ хьало. Документы Аяд получает. Вот, короче. За стол охьаховшан гӀаьскхи напротив бу, вайнаш окхагӀо бу Ӏаш. Имаев председатель ву, это переговорной комиссии. ТӀаккха пункташ ю-кх цу тӀехь. Кхаьрийца, ну, выдвигать еш. ТӀаккха Аядца йиша а юьйш и пункташ, цо ша яздина ду шуна цу тӀехь. Йиша а юьйш и Аядца и пункташ олу-кх, хӀара почти ша йолу пункт тхуна мегаш яц. Документ напечатан на компьютере. Шайгахь компьютерш яц боху Аядца. ГӀаскхашкахь бен яц компьютер. Шаьш машинки, печатный машинкица яздеш ду боху. ТӀаккха юха ша олу боху Вольский, Аркадий Вольский бохуш, цхьа переговоре гӀаьскхи агӀо цхьа ву кхаьрца. Ша олу боху, хӀорш тхуна приемлемо яц, тхо кхунна реза дац аьлча, шу условияшна тхо реза дац аьлча, Аркадий Вольскичо шега олу боху: «Извините, но это не наши условия, а ваши условия». ТӀаккха ша тидам бо боху, лакхахь яздинарг шайн делегацино яздина документ ду я олий. Кхара-м яздина дац, гӀаьскхаша яза а дина, кхаьрга хьаделла ду иза, юха тхоьга хьало аьлла. Кхийдий шу цигахь долларг? А? Ас шуна дукха хӀумаш довзуьйтур ду шуна, шуна цкъа а ца хезнарш, чӀогӀа интересно ду шуна кхана. Ваша жизнь изменится, баьхчун дайн дац после всего этого. ТӀаккха ша саца а йой, тӀаккха переговор саца а йийса, тха кехат хуьлийла дац, кхаьргахь напечатать яр компьютер яц. Кхийдий шу? Кхин а трюк шу цигам кхуьйсу кхаьна. Кхаьрга напечатать яр компьютер яц, цхьа хӀума яц, машинка йоцург, печатный машинка йоцург. ТӀаккха хӀорш ара а бовлий, къамел до, Далхан Хажаев, Имаевца дов оьккхуьйту, и ву дудук, короче, кач тӀера хьалоций. Дов долу цу шине, хьо тхо предать дан гӀерташ ву, вай некъ предать бан гӀерташ ву олий. Цу юкъехь участвовать деш, и Закаев ву, и кхиберш, ну, ша фамилияш, цӀераш, ша долу хӀума цу тӀехь яздина долуш ду шуна. Уже дуккха ю шуна и напечатанный долу. И ша дерг а яздина, архивашкахь, интернет чохь, сайт тӀехь, массанхьа долуш ду. Просто вайна и ца кхочушхьа, потому что вайна липовый отвлечение внимания на негодный объект. Ца оьшуш долу хӀумаш вайна кӀел а кхуьйсуш, оцу тӀе отвлекать до вай внимание. Кхийтий шу? А дела очень печальные, я вам скажу. Басаев террорист ву, цхьаьний Российца хьалогӀар ву. Вай часть России ю. Дудаев дийна ву шуна цу хенахь. Цу хенахь ша вега расформировать во Джохарс. Дудаев шен гондахь нах дӀабоху. Дукхахберш. Цигахь переговорашкахь волуш, хӀинца дӀабагӀаза бу уьш. Цу хенахь переговораш волуш хенахь. Мила вара? Имаевс. Хьоьга Джохар срочно тӀе вола боху. А хӀорша переговорочный, ОБСЕ, Аят похитить ван хьовса гӀаьскхи. Журналист юкъа а лелгӀе, иностранный журналист хуьлу, иштта кӀелхьара волу Аят. Аят почти фактически на расстрел вахийта везаш, гӀаьскхашна иштта новкъа волуш саг ву. Ну, фактически он там на лезвии ножа ходит, дуй? А мел доверенный саг ву, и Джохари вуй? На смерть вахана ву шуна иза. На самом деле, Аят цигара дийна юха вийш вац, по идее, цу переговорашкара, да? Потому что шадерг гӀаьскхи чекх ца долуьйтуш верг Аят ву цигахь. Шадерг а свидетельш болуш, яздина долуш, это всё присутствует. ТӀаккха аса Имаевс олу Аятига: «Хьоьга срочно Джохарс тӀе вола», олу. «Срочно хьан вола боху хьоьга». Это первый день переговоров ду моьтту суна иза, когда Аят им не даёт гӀаьскхашна луург чекхдалийта. ТӀаккха ша олу боху, тӀаккха цхьаьний дӀадаха деза вай. ХӀан-хӀа, хьоьга срочно тӀе вола боху, мичахь ву Джохар хаийта йиш яц. ТӀаккха Джохар связи волуш вац, ша обнаружить ца вайта, связи волуш вац. Ваьлла боху кхин Имаевс. Мегар ду делахь олий, мегар ду делахь олий, Аята цхьа вариант, цхьа коридор, цхьа окно лакхардой, ши Джохарица встречу вуьйту-кх. Ара а волий, цхьана юрта ву, кху юрта вуй деши, цхьа хабарш, ну, цхьана агӀо цхьа леладина цара. Буьйсанна 2 даьлча, Джохари тӀе кхочу кхара. Ахьа хӀун леладо олу кхуьнга Джохарца. Оха боху, ахьа соьга хьан вола ма аьллийра. Ша-м ца аьлла хьоьга хьан вола, ахьа хӀун дуьйцу? Олий, хьан дийцина цигахь дерг, олий, иштта дӀадуьйцу ша боху Джохарина. Цул тӀаьхьа Джохар вуй. Джохарс юха и переговораш, и хӀума дукха хӀума кӀел дуьту цу наха. Юха Джохар вуй. Джохарс юххе нах шаберш лелхабо, ЖовхӀар вуй. ЖовхӀар вийчу хенахь, со командировке уже цу тӀехь дац, сайна хууш дерг ду ас дуьйцург. Со задание вахийтина варий Джохарс, со командировке вара дӀабаьхнаш. Юххе тӀе таӀий аьлла лелхинаш. Иштта разный хӀумаш хилла вайна юкъахь. Джохар веллачул тӀаьхьа и переговорный процесс, и Яндарбиев обложить вина массо а агӀо. ХӀинца цхьацца болчара дуьйцу-кх. ХӀунда аьлча Яндарбиев иштта варий, Яндарбиев вайна шариат чу дахьаш варий, Яндарбиев арабский хӀунда аьлча странашка ванийрий бохуш. Абсолютно хӀуманах кхеташ боцуш болу наха дуьйцу иза. Да, ошибкаш даьхна хир ду, Яндарбиевс даьхна хир ду, Джохарс даьхна хир ду. Ошибка ца доцуш цхьа а саг вац. Амма хьо цуьнан метте хӀотта, и дуьйцуш верг. Гондахь берш хьайн надёжный, верный, дац, лийр болуш хьайн накъостий болуш санна ма де къамел, цунна гондахь берш а, кхиберш а. Цу юкъе долларг а, хӀинца кху юкъехь долларг санна, иштта боккха кӀур ма бара. И тебе надо выкручиваться. Тахана Аятца Конституци тӀехь цхьаъ дина бохуш. Цхьана саге далуш дац Конституци тӀехь. Ша волу депутат ву, голосовать дина бен деш дац иза. Массара а дан дезаш ду иза. Кхидий шу? И хӀума дуьйцуш берш а, селхана, и Конституци мегаш яц, и тагӀут ю, и кафирский ю, тхо хӀунда аьлча Иерусалим хьайоккхур ю, 12 000 муджахид эцна бохуш, къамел дина болу нах а, тахана хӀинца Конституци ца а бойла, Конституци ларъеш, шен къоман хьашт кхочушдан гӀерташ, цхьана агӀор цу къоман цхьа хӀума нисдан гӀерташ баьккхина болу нахий тахана придевш еш бу. Селхана а бу уьш цу Ӏедална дуьхьал къахьоьгуш бохкуш болу. Царна накъостий а хилла, царна юххе ца вуьтуш. Тахана а бу уьш иза къамел деш. Оцунах ца кхета уьш. А дӀадийцча, вроде адекватный нах бу, вроде бы, короче, ну, царна юкъахь агентура ю. Агентура ю царна юкъахь. Точно цхьаъ хьан гучуваьлла уже ша вуй хьан хаийтина. ХӀинца вогӀу кара ву и детектор, жить и свицани. тхойшинна экспертиза йита. Ну, уже агент ца хилча, и къамел йийр а яц саго. Иштта явно, откровенно дац, иштта уже суна и цӀераш кхуллуш. Цундела лестевой, обманной, эгоной, оцо иштта Ӏийгӏа а беш, хьалха а Ӏо Ӏедалан дуьхьал лаьттина уьш, вай пачхьалкхан дуьхьал лаьттина уьш, легитимный вай государственный органашна. ХӀинца а иза лаьтташ бу, шаьш цхьаъ леладо моьттуш. Иза незнание ю иза, иза йовза еза, вай берт даккха деза, вай цхьана низам тӀе дӀахӀитта деза. Вай цхьа президиум ю, вай цхьа Ӏедал ду, церан эр догӀур ду вай окху боцушкара, нийса новкъа тӀе церан догӀур ду. Уьш президенташ гӀур бац. Ӏаядам гӀур вац, 75 чу кхаьчча. Конституцехь 65 шо кхаьчча бен президент ван йиш яц кхаччалц. Ша верг президент воллур ву шух, депутаташ даллур ду шу. Вай президентская парламентский республика ю, цундела депутат вахча чӀогӀа пайда бийр бу. Хьал миллионаш догӀур дуй, там охранаш тӀаьхьахӀиттина лелар ву, велосипедехь лелар ву, я чи мопед тӀе а хиъна, я самокат тӀе а хиъна лелар ву. Вай Ичкерехь демократический, цивилизованный вай государство ю цигахь. Цхьа а охранаш хир яц. Милици хир, полици хир ю вай лардеш ерг. Спецслужбаш хир ю вай лардеш ерг. А тӀаьхьа баьхна 200 саг пулемёташ эцна, автоматаш эцна, дац, касканаш, пуняни ленташ дихкина, да, иштта раз пургӀи, уьш кхин хир дац. Кхин хир дац. Цивилизованный, демократический государство хир ю вай хуьлуш шена. А и хилийта, вай кху дуьнене вай признать дан деза. Кхаьргара вайна гӀо оьшу. Видишь шу? И ду вайна оьшуш дерг. А кто думает, что первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, Дудаев ве а вийна, и шайла агентура, короче, Масхадовн гонда а гуллина, и Масхадовн атакаш еш, а Масхадов хилла цу переговораш юкъахь, по-моему. Ну, ас кхана дуьйшур ду шуна, гӀаьскхи маттахь ду иза. ЧӀогӀа подробно ас английский маттахь даьккхина ду иза. И Ӏаяда, ну, иза научный, вай исторический научный труд ю иза. Это очень важный документ. Очень важный. Там просто всё. И то тахана ас къамел деш Ӏаяц бо, иза-м шадерг дац суна боху. Кхин а трудиш ю хьуна боху. Это просто то, что опубликовано. Наверное, ю тӀаьхьа дагадогӀуш хуьлу, цхьацца дерг засекреченный хуьлу, кхин а хуьлу, важа хуьлу. Цундела, нохчий, вай ваьш кхета деза шуна. Вайна хӀара шадерг довза деза шуна. Тахана суна мел чӀогӀа давление ю шайна хиъча, ас дукха хӀумаш ца дуьйцу шуна шуьга. Массо а агӀо, Ӏехо гӀерташ, кхеро гӀерташ, къарво гӀерташ, эца гӀерташ, вай дезориентировать ван гӀерташ, галваккха гӀерташ, ца леладеш хӀума дац шуна кхаьра. ТӀаккха со вечный вац. Со дӀаваьлча дӀадаьлла дийш ма дац, хӀара болх шадерг вайна довза дезаш ду хӀара. Кхетий шу? ХӀара шадерг а довза а довзана, хӀара нийса дӀадахьа дийш ду. ДӀа муха гӀур ду? Каждый вайн в курсе валахь, бакъдерг вайна довзахь. Вайна хӀун оьшу, вайна ма хаьа, вайна хӀун оьшу. Хаьа, вай шел делча хаьа вайна, мац делча а хаьа вайна. Ткъа вайна диканиг а хаьа вайна, гӀонаг а хаьа вайна. И хаийта вайга информаци хила еза. Тахана самый главный герз информаци ю. Информаци. 70% успеха любой тӀамехь информаци, информационный тӀом бу. А информаци, да, цхьацца долу хӀумаш къайлаха хила деза вай. Цхьацца дерш президиуман бен ца хууш хила деза, ю президентан, там, спецслужбашан, царна хууш дерг бен хила ца деза вайна. Массо а шадерг къоман, нахана, мостагӀа шуна довзийта йиш йоцуш хӀумаш. А в основном вайна хаа деза, вайна хьалхаваьлларг мила ву, вай нийсаниг мила ву, вай мича доьлхуш ду, мича кхача гӀерташ ду. Кхетий шу? Иштта довзийта дезар, довза дезар вайн массарна а. Цундела, чтобы не стоило это мне, вай хӀара довзийтар ду шуна. Дала мукъ лахь, цӀена Дела шен дуьхьа, вайна хуучу агӀо, гӀалат а дер ду, кхин а хир ду, но что могу, то сделаю, дуьхьа. Ну, шуьгара массаьргара а накъостал уьш, кхетам уьш, включение уьш в процесс. Как-то так, друзья. Так. Геолокация отключена, бо легионеру ши местоположение отключённое бо. Легионер, иштта, ну, я не знаю, это не помогает. Через VPN хьо чу а волуш, ахь деш дац. Цундела хьо Дала Ӏалаш вой, ларлолахь, са ваша. Хьан карахь ю хьуна хьан безопасность. Нохчийчохь верг, фашистский руснехь верг ларвала вийш ву шуна, шаьш мичара ву ма ала, шаьш лардахьара аша дуй. Иштта хӀума ду-кх шуна. Цхьацца болчара хӀун до хаьий шуна? Сан видео скачать йой, юха уже шайна отдельно хьовсу шуна. VPN чу а волий, скачать йой, тӀаккха уже ша берш вовшах а кхетий, тӀаккха хьовсу шуна сан видеош, вай стримашка. Цундела ларлахьара шу, вежарий. Ахь дийцина долу и хӀума ас сайн тӀаьхьалонна дийца дийр, дийца дийр, дера деза, Мустан, вай истори ю, самое главное, честная истори ю. ГӀаьскхашийн хӀун проблема ю хаьий шуна? Церан честная истори яц. Честная истори ца хилча, къам ма дезориентированный ду. Цуьнан бух бац цу государству, цу къоман, цу наци. Шена ма-тов ловзе йиш ю иза. Самая ценная в истории — это честность. И дика хиллехь, и вон хиллехь, и нах галбойлехь, и харц хиллехь, цу къоман истори ю, и бакъолег ю и йиш ерг. И бакъолег хуьлий, значит, следующий раз иштта хӀума тӀе нисделча, хӀун дан деза хаьа къоман? Кхин гӀалат ца дан хаьа цунна. Кхин хӀума ца далийта хаьа. Тахана вайна юкъахь, вай къомехь гӀалаташ хилла. Ну, в силу разных обстоятельств. Тахана Советский Союз йогӀанчу хенахь КГБ агентура, архив шайга вайн караьхча, гӀаьскхаш вайн специально елла хила мега, кхиъ мега, дукха хӀума хила мега. Цу хенахь гӀаьскхи восстановиться дина бацара, кхиъ дацара. ТӀаккха цундела надежда яра, что КГБ дӀаяьлла, кураторш дӀабойлча, уьш никто ма буй, агентура — это вообще фигня из-под ногтей, олу гӀаьскхаша. ХӀума йоцург ю агентура. Потому что цунна ша ван мотт, вайн хьалха пончаш яц цо, а на самом деле шен кураторийн хьалха шныр ю иза. В его глазах для него он никто, пешка. Кураторша, агентша пожертвовать беш бу шайна уьш хенахь, если ради учреждения надо, цара бохуьйтуш бу уьш шайн демаре. ТӀаккха цу хенахь моьттара КГБ дӀа а яьлла, хӀинца лаха а елла, хӀинца гӀаьскхаш царна цхьа суд йийр ю, тӀаккха хӀорша дӀабойр бу, там всё, заживём, тӀаккха гӀаьскхаш вай юкъа гражданский тӀом ца хилийта, тӀаккха хилларг хилла даьлла, хӀарий, важий олий, иштта хӀума хуьлу. На самом деле, мы теперь поняли, это ошибка. Суна-м хийти ошибка. Суна доккха гӀалат хийти-кх иза. Муха а далахь, хӀуъа а далахь, вай государство еш далахь. Хьал родоплеменной отношенеш юй, там, сан тайпан вуй, сан шича вуй, сан маьхча вуй, хӀара вуй, да, шича, маьхча виза, виза, лара виза. Но хьо государство еш валахь, хьо тайпий, тукхамаший, юьртарий, хӀарий бохуш, хьо хӀумаш дийца волахь, государство ца хуьлу цунах. Вай нохчийн менталитетан кхета хала ду иза. ХӀунда аьлча цхьаъ даржехь волуш хенахь судья вогӀий, хьан вайла кӀант дӀахӀоттавелла сан хӀун яа динарг балха олий. Судьяна ас отказать муха дий, тӀаккха иштта ма ца дой, тӀаккха нах хьа а богӀий, чу а богӀий. ХӀара, ну, шайна хаьа шуна нохчийн и дипломатия ду-кх вай цунах, муха ю. Это коррупция, это нарушение закона. Измена яц, нарушение закона. Цунах нохчийн менталитет кхетар яц. На сегодняшний день кхетар боцуш дуккха нах бу. Кхечу берш а бу, ну ца кхечу берш, муха эр ду цо? На, мегар ду эр ду ша, иштта дийр ду ша, дӀахӀуттур ву, ну шена юха судья вогӀийла цуьнан, я деда вогӀийла цуьнан, цхьа тӀе ма веана, а, да, конечно, хьан дӀахӀотта, да, да, аса дӀатосур ву эр ду. Иштта хила дезаш дац государство. Государство бохург-м цхьа шайн тайпана нах бу и государство ларъеш, латта беш берш. Спецслужбаш хила еза вай, полици хила еза вай, причём династиями хила еза иза. Полици, спецслужбаш шайн юкъе. Не хьо министр ву, там, МВД, а хьайн кӀант хьавалавой, короче, замминистра хӀотто я начальник полиции города Джохара хӀотто а иза. ХӀан-хӀа. Самых рядовых низов хьалавала везаш ву иза. Шен участковый бан беза, ППС бан беза, кхин бан беза, шен деша а дуьйш хьалавала везаш ву иза. А кхинаг талантливый вуй, хьайнаг ву аьлла хьауза везаш вац. Ну, массарна хаьа вайна и шадерг, просто и менталитет вай нохчийн и хӀума дӀа ца даккха, вайга государство ялуш яц шуна. Родоплеменной отношенияш ца государство ялуш яц шуна цхьаннига. Кхетий шу, цундела государство иштта хила йиш ю. Ну, массарна хаьа вайна иза, цхьаццаволчо просто тӀе ца лацарх. А вуьшта, ну, короче говоря, нам нужно в головах измениться. В головах. Коьрта чохь хийца дезаш ду. Иза уггаре хеза история, то есть аят то время враг Закаева и Удугова ФСБ хилла-кх. Цу хенахь, Мустан, Закаев полностью не раскрылся. Понимаешь, цу юкъе хилла и цу хенахь Имаев ву и шадерг лелийна. Но, походу, не он один только оказался. Имаев дӀаваьккхира, кхин а ваьккхира, иштта цхьа дукха хӀумаш ду цигахь. Тахана Закаев, например, Англи дӀавоьдуш а, кхуза Европе хьавогӀуш а, гӀо динарг Аяд ву. Вайна ма хаьара. Аяц боху уьш. Нормально цхьа патриот, ну, цхьа накъост ву бохуш, лела ма леллий, тӀаккха цхьацца гӀалат ца долуш ца хуьлу хьоьгара, цкъа гӀалат, шозза гӀалат даьлча накъостий ма дуй вай тӀаккха, вовшийн прощать, понять, оправдание лан ма езий хьайн бусалба вешин. Но потом в итоге уже откровенно, хӀинца тахана уже откровенно лелаш ма ву иза. Открыто просто, да, он уже Горская республика, Руслан Кутаев, шен гондахь гулбинарш цо, ну, кхо нах иштта йоккха ситуацию. Хир ма бу цунна юкъахь искренне цӀена нах а цхьацца гулбелла. Но, не знаю я, как это возможно, да, ну, возможно, всё, да. Аса Аяд вообще красавчик ву, къамел дац, да. Ассаламу алейкум. По-моему, Аяд. Амин. Ва алейкум ассалам, Амед Хабуев. По-моему, Амед, ты фантазируешь. А не Аяд, ты фантазируешь. Обычно ФСБ-ни еш трюк ю иза. Тахана Закаевс охьахиъна Кавказ пик один бохуш долу канална охьахиъна элира-кх, типа, Аяд а, Алла Дудаева иштта цхьа хӀума бохуш ма бу аьлча, там они больные люди, я не могу аьлла, цхьа чӀогӀа деловой саг хилла. Док, Имарат Кавказ кхайкхина, гӀаьскхашкара 500 миллионов долларов хьаэцна, Ичкери дӀа а йоьккхина, короче, иштта охьахиъна ву, Закаев спаситель нашего Ичкерии, конституции, демократии, нашего государства, вай государство спасти еш верг ша ву аьлла. При живом президенте нагло 500 миллионов эцна аьлла, харц дерг дийцина, вай живой президентан, кхин цхьа хӀума кхин оьшуш дац шуна. Ну, цу хенахь это могло выглядеть, ну, может быть, это правда, Имарат кхайкхина, юкъ волчу государственный вай строй дӀа а яьккхина, Имарат кхайкхеш лелаш ву, хӀара кӀур бу аьлла, дагада мегара. А хӀинца вайна гуш ду, что это всё оказалось блефом, всё это всё оказалось туфтой, да. А и олу цара, иза-м, короче, хьераваьлла ву, иза-м лартӀехь вац, хӀинццалц иштта Ӏийна ма бу уьш, игнорировать веш, да, ва а вац, да, хӀинца ас мел дуьйцург, тахана кхин хӀумма дацахь, 45, 6 шо а кхаьчна, къанвелла саг ву со. Тахана нохчий ву со. Тахана цхьаммо ца беш болу болх ара а ваьлла, открыто, сайн болх открыто сайн къомана орцах вала гӀерташ, цхьаъ дан гӀерташ волуш ву со. ТӀаккха соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе боху. Вай правительство, президиум яц, правительство ю бохуш йолу Ахмед Закаев. Ас боху, хьовсийша, вайн нохчи хьалхавала гӀерташ волу саго соьга, шен саг тӀе а ваийтина, соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе боху цо соьга, аьлча, и полный игнор. И это правительство игнор, и другие игнор. ТӀаккха, со-м Ӏовдал ваций, со, может быть, политик юкъахь специалист вацахь, со клинический идиот вац, со юрист ву, со сайга дина долу къамел а, со шелвелча шелвелла а, мацвелча мацвелла а хууш, адекватный ву бохуш саг ву. Ну, олу, дӀаваккха иза-м, цо-м цхьа хӀумаш юьйцура иза-м ФСБ-но ваийтина вара туда-сюда олу. Хьан дуьйла детектор лжи-те ховш вай тӀаккха. Публично, в прямом эфире. ХӀара-м государственный ду, шу ду шуна ледеш дерш нохчий. Со левира цара, кхин ас со левойтар вац цаьрга. Цхьана Ӏуьйргара бусалба саг, шозза къовзо йиш яц. Кхин со царна юххе ван, ас со левойтар вац. Шуна а довзийтар ду. Что бы мне это ни стоило. Шу ледеш дуьйцуш ду шуна иза. Шу ледеш. А ас и аьлча суна ца кхуллуш цӀе а ца юьту. Даже гӀаскхаш связанный боцуш бу, просто ладугӀуш болу цхьа товарищ буй, охьаховший. А, иза-м да хир ву, ма тӀом бина, ма ву Закай, хӀара Москва адвокат хир ву, туда-сюда бу. Вай Россия миллион адам ду-кх вай, аш. И ша вега хӀинца тешаме воцуш ву. Если на то пошло, да? ТӀаккха, смотрите на их дела, олу-кх, делаш вай гуш ма ду. Цундела, Ӏаяд лар тӀехь ваций, хӀун аьлла динарг дуй, иштта дуй бу, хӀан-хӀа. ХӀан-хӀа. Ӏаяд, ас къамел деш ду шуна Ӏаядца. Я, сайн мнение ю ас боху. Со пока адекватный саг ву со, сайн кху дуьйцу а кхийча. Логически, чётко, на любой поставленный вопрос. Потому что он мне теперь доверяет. Цо соьга хьаолу. Хьа а дуьйцу, хьа а дуьйцу. Абсолютно ничего не нарушено, ни психика не нарушена. Наоборот, 100 раз со спокойный волуш. Абсолютно адекватный волуш волу саг ву шуна. Цундела фантазировать. За всё это время, за всё это время цхьана дешна тӀехь цкъа цхьа а аьлла вукху олуш а хеза а вац со. Иза а тоьшалла ду сан дан. За всё общение, почти каждый день общаемся по часу, сколько нужно, сколько необходимо. Ни разу фантази хеза а вац. А со маршехь волуш хенахь, марш за мира бохуш, цигахь суна хезара шуна фантазеш. Явно наглый суна аьш буьттуш хенахь, Закаевн гондахь волу наха а суна аьш биттина шуна, Закаевс суна лично аьш биттина шуна. ТӀаккха, никогда я этого не слышал, фантазеш ю аьлла. Иштта атта эр дац ас сагана. Фантазеш ю, аша санна дац. Цундела, вац, адекватный ву, фантазировать деш вац, шен кхетамехь ву, опытный ву, алхьамдулиллахӀ, Дала витина а ву вайна. Дуй? ВагӀахь вайна, и ца вагӀа а дац, Дала вита а витина. Дуккха информаци йолуш саг ву. Ас сайн гинарг ду. Саг гергал вац шуна иза, суна реза воцуш а хила, суна цуьнан юххехь болчара нападкаш еш, оскорблять веш. ХӀумаш а хилла шуна со Закаев поддерживать веш хенахь. Ну, сан личный хӀума ду. Со царна моьттара, со Закаев поддерживать веш хилча. Ну, я ошибался. Ас кхуза хьавогӀуш хенахь, сан коьрта чохь ас лехна болу нах буй, суна кхуза хьакарбина. Кхуза кху Европе со хьавогӀуш, Россия ара а вара, со Европе хьа а веана, со вай нахана дӀа а кхетта, сайна хууш йолу сайн знани, сайн желани, сайн шадерг а окхунна тӀедерзийр ду-кх ас аьлла. Сайн нигат долуш со хьавогӀуш хилла волу, ас лехна хилла болу нах а, суна хьакарбина. Вот я могу за это быть уверенным. Иштта хӀума ду. Цундела ву шуна адекватный, ву шуна абсолютно хьекъал чохь ву шуна, цизерг уьш вац шуна, къаркъа молуш вац шуна, цхьа негативный хӀума всю жизнь дина а вац шуна. ТӀаккха обычно жима волуш къаркъа мийла сакъерча а, йо, воккха мел вала, сказывается это и на здоровье, и на памяти. Абсолютно отличная память, абсолютно крепкий физически и абсолютно адекватный. И статья 4 юкъа цара чӀогӀа юьйцина, типа, этим указом религия стала руководить государством. Садула, ю иза дуьйцу цара, хӀинца хьовсийша, аса сайн мнение боху шуна, суна ца хаьа цара и хӀунда дина принять, и цара и измененеш хӀунда дина. Но хӀинца и дуьйцуш, и четвёртая, юха а олу, и четвёртая статья юьйцуш, вайн шайга и хан, массарна и хан дагайогӀу вайн. Цу хенахь ша верг а Иерусалиме ван гӀерташ вара. Дагестан чу Басаевс хьадуьйла вайна иштта спасательная операция йо вай аьлча, мел дукха нах бахара. ДагадогӀий шуна? Ша верг паспорт олура цунах, маж охьахецна лелаш вара. ДагадогӀий шуна шадерг? Суна-м догӀу, со цу хенахь. Суна чӀогӀа контраст хуьлура-кх. Со доьшуш вара, шо учёба даьккхина каникулашна, я Ӏай цӀа веача, я бӀаьста со каникулашна цӀа веача, суна контраст хуьлура-кх, за полгода, за 3-4 месяца, полностью шадерг хийцалура-кх. Ша верг а хьера а ваьлла. Цхьа вообще гуш хӀума доцуш. Ахь вуьйцу, хьо вообще лар тӀехь вуй, вай хӀуманна а дина, иза Иерусалим хьаяккха доьлхуш ма, вай къа де деш ма ду. Цкъа топ кхоьссина болчу наха бара шуна уьш. Топ кхоьссинарш и тӀом гинаша шайн цӀа а бахана чохь а Ӏаш бара шуна. ХӀинца а болтать деш, цхьацца берш, со тӀом бина ву, оха хьаяьккхина бохуш, къамелаш деш берш буй, обычно хӀума дина бац шуна уьш. ТӀом бинарш буй, цаьрша шаьш тӀом бина дийца а ца дуьйцу шуна. Кхийтий шу? Потому что это, во-первых, небезопасно таханлерчу ситуация. Хьо гӀаскхашца а ваьлла, уже гӀаскхашна хаа а хууш, ахь бина болу тӀом, тӀаккха дуьйций, болтать до, ас тӀом биний, ас хӀара диний бохуш. А вуьшта из-за скромности ца дуьйцу. Цундела оцу наха, хӀинца тахана, и наха шаьш бу, шаьш ваххабисташ хилла бу, шаьш чӀогӀа цхьа религиозникаш бу бохуш лелла. Цу хенахь они Конституцию не признавали, Масхадова не признавали, парламент не признавали, ничего не признавали. Халифат, шариат, там, война до судного дня, вай гӀазоташ бохуш. Иштта лелла нах бу. ТӀаккха и Конституци йийца маца йолийна? Когда ас и аят поддержать ван волавелча, совпадение хуьлийла ма дац иза. Когда я начал поддерживать, цара цкъа а йийцина и Конституци, и аят дуьйцуш а доцуш, и хӀунда дара хаьий шуна? Оха ФСБ-но Ӏад буьтуш бара уьш. Просто царна ФСБ-на массарна а хаьа шуна, кху юкъахь цӀена верг а хаьа шуна, шайца верг а хаьа шуна, эцалуш верг хаьа шуна, авантюрист хаьа шуна, ахчана дуьхьа лелаш верг, царна массеран шайн досьеш ю шуна. Суна московский городской суд, секретный отдел ю-кх цигахь, московский йоккха суд ю, цуьнан дехьа цхьа здание ю, секретный архиваш чохь йолуш. Цу чохь засекреченный материалаш хуьлу. Адвокат ас болх беш по одному делу, цу чу вахар нисделла суна. Суна Доккин дело гина цигахь. Докка Умаров вуй вай президент хилла. Цуьнан Докка гина ас. Суьрташ а дехара, гучувелира со и суьрташ дохуш, да? Цу тӀехь яздина суна гина, как они изучают. Докки не просто цуьнан родственникаш, вежарий, йижарий, ша берш а, вплоть их привычки, их там описание, фотографии, их там ша долу. Докки зудчун нениш, дейиш, цуьнан вешин зуд, Докки зудчун вешин зуд, иштта, ну, приблизительно боху ас. Иштта информацияш, иштта обширно. Хьоьга цкъа здрасте эн долу саг вуй, когда-нибудь здрасте. Оцу сагца царна уже болх бо цара. Цхьана сагана тӀе 1500 саг задействовать во цара, цхьана сагана. Если это такой, как Докка, такие, как, например, Аят или другие из президиума. 1500 человек на одного человека задействовать веш. Это цкъа хьан круг, хьан близкий родственникашна тӀехь болх бо цара. Юха чуть дальше родственник, потом дальше, потом ты учился, потом ты работал, потом школа, потом детский садик. Иштта, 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 йоккха круг йо я, иштта отрабатывать до цара. Царна ша дерг хаьа аьлла гӀерта со. Вайх мила ву царна хаьа. Вайна вайх мила ву хаьа. Цундела йира шуна сан канал заблокировать. В самом начале царна со мила ву хаьара, ещё по России хаьара со мила ву. Потому что со даиман дуьхьал хилла вара. Со никогда адвокат болх беш хенахь, ша дерг, со всегда сайн мнение. И они суна тӀехь слежка а яра, суна дуккха хӀумаш сайх туса а лу, хӀумма ца хаалуш санна Ӏад Ӏара со. Потому что сайн тусалой хаа, цара сайн цхьаъ данна кхоьруш, ас как будто я ничего не понимаю. Даиманна ца хуьлу, хӀинца а дуккха хӀумаш тӀаьхьакхиа а волу со, хӀинца дагавоьхуш хӀумаш. А цу хенахь даже суна кхетча ас ца хоуьйтура. А, мегар ду, ладно, олий, со Ӏад Ӏара. Сайн цаьрга эвакуироваться дан суна кхиалц, сайн цаьрга тешнабехк ца байта. ТӀаккха цхьаьнница а со группе юкъахь вацара, и да тоже меня спасало, со сай мнение царна хьавохуш вара. Цара, например, хӀинца и вай президиумехь болу и нах, цара уьш буьйцур бац. Хьовсал, хӀорш бу шуна тхуна уггар зен динарш, хӀорш бу шуна уггар боьха нах, тхуна уггар ца безаш болу нах бохуш, гӀаскхаша и цкъа дуьйцур дац. ХӀунда дуьйцур дац? Цара и алахьа, вай кхетар ду, мила ву уггар чӀогӀа гӀаскхашна гӀо болх бинарг. А и гӀо болх бинчара иза шаьш а дуьйцур дац, гӀаскхашна гӀо болх бинарш бу, цара а дуьйцур дац иза. Потому что шайна юкъахь, шайн кругана юкъахь царна хаьа, насколько они гӀаскхашна дуьхьал бу, как они непримиримо хьабохуш, шаьш мел гӀаскхашна зе дина, царна шайна хаьа. Ну, цара и дуьйцур дац, во-первых, потому что это нескромно, Ас хӀара диний, важа диний. Далла хаьа, нахана хаьа, хаьа дийшачунна хаьа, и всё. Кхин цхьа уьш дац. Во-вторых, ну, это небезопасно. Нужно это, и фактор дӀаяьлла яц. Вайн тӀехь лаьтташ дамоклов меч ю. Иштта айдина лаьтташ тур ду. Вай гергарчу нахана тӀехь ду, вайна тӀехь ду, массарна а ду. Гергара наха массаре хьо дӀа ца ваьлча, хьоьгара некъ дӀа а бахьалур бац. Бац, гергара нах бац, тайпана бац, юьртара бац, цхьаннара бац. Бу нохчийн къам ду, нохчийн пачхьалкх ю. Иштта бен дӀабахьалур бац хӀара некъ. Хьо цхьа жимма а, хьо оцу тӀаьхье, вокху тӀаьхье, хьо юхавер вуй, хьо къарлур вуй хаьа, хьо юхавоккхур ву. Поэтому иштта хала некъ бу хӀара. Атта дац хӀара. Атта дац. Цундела царна дукха дика хаьа шуна, что вай президиум, вай реально легитимный, шайн дуьхьал йолу Ӏедал ду. Именно цундела велара шуна Невзоров бохуш йолу убийца, преступник, враг чеченского народа, связи ваьлла, что соратники Дудаева выжили, сопротивление сохранилось, туда-сюда. Орц доккхуш вара шуна иза шайчаьрга. Хаам беш вара шуна иза. Кхетий шу? Платформа открытого диалога йина, Ӏаяца хьалха Польше а бахана, вай канал тӀехь выступить деш, активно хьагучубевллачу хенахь, они тоже наблюдали, хьагучубовла, ца бовла, хӀун до, ца до. А хӀинца вай къам нийсонан тӀе хӀуттур ма дуй, суна-м ца еза нийсо бен. Валлахи, биллахи ца еза-кх. Цхьа хӀума суна оьшуш дац нийсо доцург. И нийса дац и, суна ца деза-кх, цхьа хӀума ца деза. Цундела шу иштта дуй хаьа суна, потому что вай цхьаъ ду, мы с вами одной крови, цхьа менталитет долуш, цхьа кхетам болуш, цхьа къам ду вай. Вайн юкъахь разный нах хир бу, кхин а хир бу, ну, в общем, хьаэцча, иштта ду. Массо а къоман а ду иштта, вай къоман иштта ду иза. Цундела сайна хууш ас шуна довзийтар ду, Дала мукъалахь, честно, открыто, непредвзято. Всё. Любой ошибкаш довла, соьгара довла, суна геч де, хӀунда аьлча со святой вац, со супер мозг вац, шадерг обычный саг ву со, со лийва а мега, со цхьаьнца агӀо, там, подставить ван а мега, кхин а мега, но умышленно вай цхьа хӀума дийр дац, зе долуш. ГӀалат массаьргара а долу. ГӀалат прощать дан деза. Кроме измены, предательства. Иза ма де прощать. Суна ма де, ас предать дой, валлахи, биллахи, под запись деш къамел ду-кх, сайн цӀий хьанал ма ду ас, сайн нохчийн къоме, муьлхха а суна тӀекхаьчча волу нохчичун, со кху некъа тӀера, со ямарт хилахь, со тешам баьккхина хилахь, сайн цӀий хьанал ду-кх ас. Любой нохчичун. Любой окху некъа тӀехь лаьтташ волу гражданин вуй, цунна ас хьанал ду, не то что нохчи, гӀазкхи вай гражданин окху некъа тӀехь волчунна. Иштта со заинтересованный ву-кх, чтобы правда восторжествовала. А правда восторжествует только правовым, дипломатическим, политическим путём. Признание нас, вывод войск с нашей территории, ша йолу хӀара предательш, ша болу мерзавцы, подонкаш, шайн цӀа а бахийтина, чу волуш верг чу воьллина, воцуш верг ведда, задержать веш верг задержать вина, милици собрать йина, полици. Вай, нохчий, новый молодёжь. Хьадуьйлал объявление йина. Вай кастехь куьциг йиш ерг. И дукха йоцуш Басаевс деш цхьа интервью хеза хир ду-кх шуна. Вай я гӀали чу догӀуш хенахь боху Шамалс. 800 ах бӀе саг вара. 8850 тӀемало вара шаьш. ТӀемало руководительш дӀа а са а шай. Цул тӀаьхьа мел боху цо, кхо де даьлла боху цо, 3000 вара. Цул тӀаьхьа 33 000 вара боху. 33 000. Главный костяк ю. Главный. И костяк цӀена а йолуш, вовшен тешаме а болуш, одной идеей, одной цепью связанный болуш уьш хуьлий, къам ша хьан тӀе гуллур ду. Потому что вай къам дезориентированный ду, массана эшпаш бу, массана зулам ду, массана буьйгӀал ю, киднякаш ю, подлость ю. А къомана безаш берш, да, цхьаъ со хилча, цӀе кхуллу, буьйгӀа, цӀена, ца юьйцуш хӀума ца юьту. А вай бӀай хилийтал аша? БӀай, цхьана вовшах а детталуш, цхьана конференцеш еш, платформа открытого диалога а долуш, шайн цӀе а йолуш, шайн фамилия а йолуш, шаьш лечкъаш а доцуш, открыто заслугаш йолуш нах ма бу вайн юкъахь, шортта. Шортта заслугаш йолуш нах ма бу вай. Иштта нах а хьан ара а болуш, вай дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, и ю вай костяк хир йолуш. Видишь, тӀаккха уже цу костякан ша долу къам хьан тӀе гуллур ду, тӀаккха тийшар бу, да, цхьана сагах тийшар бац, шина сагах тийшар, даже ахьа яздина. Представить, да, иш ца дуьйцуш хӀума дац, даже человек, который Дудаевн юххе до конца хьан вохуш лаьттина волу сагана. Цхьа а хӀума, короче, ала а доцуш болу хӀума. Цхьа хӀума дац ала, доказательстваш йолуш буха. Хьал Масхадовс йина цхьа запись ю бохуш. И цхьа запись ю, но цу Масхадовс назначить вина Европе хьаваийтина саг ву. Та я и запись ошибочная ю, я липовая запись ю иза. Видишь, а всё равно цхьа запись ю, цхьа ахча эций бохуш. Ахчана юххе вахана вац. Ну, уьш дуьйцу аьлла гӀерта со. Дудаевн дийцан, Масхадовн дийцан, Басаевн дийцан, цунна дуьйцу. Цхьа не ново ничего. Всё по стандартам ФСБ ден. Шайн хьадеш ву. Цундела вай иштта оцу тӀехь кхета а кхеташ, болх бан беза-кх, вежарий. И разные хьал, и хӀумаш дуьйцуш бац, унядинарг, там, четвёртая статья хийцаний, хӀара хийцаний бохуш болу. Вай демократический государство ян гӀерташ ма ду дуй. Демократическое общество — это не тоталитарное, хӀинца гӀаскхаша вайн дӀахӀоттийна йолу общество, или не Северная Корея. Это демократическое общество. Демократическое общество, цу депутаташа шаьш и изменения йиш йолуш ю, и конституцию юкъа, закон юкъа, законаш. Они законотворцы, они творят законы, их работа кибачка юьлчун, кибачка юьлуш болх бу, цуьннага закон деш, выпускать деш болх бу, депутат болх. Хьо реза вацахь цу законан, хьайн проголосовать дайта, хьо депутат гӀой, цу парламент чу а гӀой. Цу парламентехь поправкаш внести е, на законодательном уровне изменения внести е. ДӀаяккха и хьайн ца мегаш ерг. Иштта ю хьо демократи юьйцуш валахь, хьо закон дуьйцуш валахь. Ас суна и ца мегаш, ас и цундела признавать ца до бохург, иза уже неграмотный къамел ду. Я хӀуьттаренна деш къамел ду. ХӀуьттаренна, шайна цхьа хӀума деза, шайца ца бохуш. Это всё глупости. Это не стоит ровным счётом, они это ровным счётом ничего не стоит. И къамелаш дац. Ю, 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 ю. Хьовсийша, мохк хьабаьккхина бу вай. ТӀам тӀе дӀаоьлча хӀора дийнахь нах бу вай. Шел сийна цӀе а летта йогуш республикехь, къаьхьа де ду вай, кхузахь даьржина ду вай, агентура ю кхузахь болх беш. Шадерг ду кху юкъе. И когда есть человек, который, или орган государственный, президиум, цхьаъ дан гӀерташ йолу органана, хӀинццалц юьйцуш хилла а яц иза. Цхьаммо хьаена кехат кусок хьалха а йина, хьажал, и дина шуна цо аьлла, и вот они зачитывают и повторяют, повторяют, повторяют. Шаьш деш дерг цхьа успех ю моьттуш. Нет, они себя загоняют в яму. СелгӀана государствон дуьхьал хилла, уьш тахана государствон дуьхьал хилла. Они инструмент, шаьш йойту цара шайн инструмент. ТӀаккха и хьал лаьтташ а долуша, воккхал хьал а долуша, и Ӏедал ас признавать ца до, уьш хӀун а динарш бу бохуш, и дийца, и хӀун ду? Ну, вредительство ю-кх иза. Иза саботаж ю-кх иза. Иза преступление ю-кх, умышленное и неумышленное. Ну, Бог им судья. Бог им судья. Единственное, цара деш дерг, вместо того, чтобы хӀун дина, предательство йина, я цу ден бахана, я да вийна церан. ХӀун ду цигахь? Диц ца дита хӀун ду хӀинца окху хьолехь? ХӀа? Цхьа хӀума дац цигахь. Предательство йина волу Закаев, соьга гӀаскхашна тӀе болх бе, Ичкерия яц, Россия, часть России ю бохуш лелла волу Закаев, цара юххе лелла болу нах ма бу. И Хьусайн Исханов ву, и ИбрахӀим ву. Уьш цунна юххе лелла нах ма бу уьш. Иза цунна прощать деш, иза цунна юххе болуш хилла болу, хӀинца тӀаккха хӀара дийца зачем? Я просто не понимаю. Диверсия, вредительство, это кхин хуьлийла дац. Если по-другому не понимают. Ну, ас кхин буьйцур бац и нах. Они сами себя топят. Шаьш топить беш бу цара. Вместо того, чтобы мотт карба, хьадуьйла иш, хӀинца а боху ас. Хьадуьйла, охьаховший, цхьа хӀума къастаде, ма йийца одно и то же, одно и то же. Давайте работать, давайте созидать, двигаться вперёд. Цхьа какой Ӏедал? Дац кхузахь Ӏедал, тӀом бу кхузахь буьйцуш берг, понимаете? Да, физически тӀом, иштта военный противостояние дӀаяьллехь, вайн дуьхьал беш боккха болх ма бу. ТӀаккха топить ма ве вовшен. Хьайна хӀума аьллехь ма ве. Предатель вац. Предатель ву, всё. ТӀаккха тогда разговоров нет. Или в крайнем случае, хьо ца лаьа сотрудничать, хьай бага хьайга а йити, хьай гӀуллакх деш вара. Хьай ваххабисташца, хьай бусалба нахаца тӀом беш. Ша йолу сан проблема ваххабисташца, бусалбачу нахаца, кхара еш йолу конфликтех со не командный бара-кх суна цхьаммо, не командный игрок. Я не вашей команды игрок. Командный ву шуна со, вашей команды игрок вац со. И ю цигахь маленький поправочка. Дукха хӀумаш дара аша цигахь. Харц дийцинарг. Ша дерг дийца дог ца догӀу сан цара дийцинарш. Ну, со бусалбачу нахана дуьхьал вац. Со бусалба ву. Со бусалбачу нахаца ву. Суна гӀазкхаша ца кхеташ болу, цхьацца болу клинический идиоташ цхьа къурбийцарха, со бусалба ву. Со бусалба нахаца ву. Кхетий шу? Хир а ву. Со тахана ара а ваьлла цхьа политический очкош дагӀеш вац. Со сайн бусалба нах сайн некъа тӀе хьавогӀуш ву. Сайн взглядаш йолуш, устоявший, уже закоренелый сайн взглядаш йолуш. Хир а ву. Эх, лууш дац аш шайн, просто шайн ваххабисташца тӀом беш. Царна аш дӀа а олу. Беш берг, причём ваххабисташ бац. Беш болу болх гӀазкхийн агентурица, цу чохь цхьаъ язъеш болу нах бу, цаьрца беш бу и тӀом. Представить, да, иш? Сами влезли в эту матрицу и сами у ней варятся. Потому что кхин хӀума ца хаьа царна. Кхин хӀума дальше не видят они. Потом и дойс царна. Ваххабисташ бойс царна, цу юкъахь лелла бу уьш. И ситуация йойс, цундела аргумент ю царна ала. А дальше выйти нет желания. Потому что, ну, всё, нет мышления басавинде. Так, вежарий, давайте шу комментарияш юьйш ас, вай уже дика де дийца ас. Я надеюсь, вы меня поняли. Цхьаннена вас гӀерташ вац, со цхьанница ийгӀеш, шу гӀаскхаш даций, шу шайн къомаца дуй, валлахӀи, сан цхьа а хӀумма дац шуьца. Абсолютно, ас шуна вас еш цхьа хӀума бахахь, шуьга суьйгара цхьаъ даьлла, суна къинтӀера довлар доьху ас. Лично ас суна оцу тӀехь вас йина аьлла, публично цӀе а йоккхуш, ас къинтӀера воккхур ву. Ну, предатель валахьа, цуьнца сан дийца хӀума дац. Предательца сан дийца хӀума дац. Ассаламу алейкум. Почему поддерживать Америку, Израиль, воюющих против братьев-мусульман? Розарио Агро. Тхан стрим нохчийн маттахь ю, цундела ас нохчийн маттахь лалур ду хьуна жоп. Братья-мусульман бохуш болу, ахь юьйцуш йолу Хамас, уьш террористаш бу. Со Палестинан къомаца ву. Палестин, со жуьгтийн къомаца ву, Палестинан къомаца ву, нохчийн къомаца ву. Бехк боцуш долу, дуьйцуш долу къам дуй, со цуьнца ву. Тахана Израило царна бомбанаш етти, неразборчиво или специально етти цара, Израиль харц ю. Цхьа а шеко йоцуш цу тӀехь. Израильский военный харц бу, и преступление ю. Ас и эр ду, Израиль цига яла а эр ду, Америка цига яла а эр ду, нохчий бала а эр ду. Нохчий етти и зударшан, берашан бомбанаш, ас нохчий бу эр ду. Кхана лам вай цхьа арми а хилла, охьаховший, охьаховший, нохчий дӀа а бахана цхьаннен бомбанаш еш, зударш, бераш дойуш, ас иза а эр ду. А братья-мусульмане Хамас боху ду иза. Уьш а бац братья-мусульмане. Братья-мусульмане уьш баларе коммунисташ лелош болу нах хир бацара уьш. Хьалха коммунист советский Ӏедал долуш хенахь. Шиитский Ирано лелош болу нах хир бацара уьш. Вай дойуш хенахь, вайна геноцид еш хенахь, это внутреннее дело России эр дацара. Уьш братья-мусульмане, исламский джихад бохуш названеш ю-кх церан. Уьш а лицемераш бу. Уьш а вайца бу. Со цунна категорически, зависит от эмоций, со цунна категорически против ву. Цундела со нийсонца хила гӀерташ ву, со израилец вац, со ичкерец вац, со Ичкери харц хилахь, Ичкери харц ю эр долуш ву. Со за справедливость ву, со сайн къомаца ву. Кхетий? Аслан, хьан кхетамехь ваххабист бохург хӀун ду? Абу Халид, От Тумсо 99. Абу Халид, ас дукхаза дийцина иза, юха-юха дийца, ваххабист бохург течение ю и религиозное. Вайн чу еана йолу, в начале 90-х вайн чу еана йолу религиозное течение ю, Саудовский Аравия распространённое йолу. ХӀинца и ю-кх, ваххабист, ас цхьа а негативный хӀума дац шуна цига вкладывать деш. Цхьа хӀума дац ас цигахь. Со ву, иза лаьцна разделять деш лелла а ву, хӀинца а разделять еш а ву. Ну, дуккха хӀумаш кхечу агӀор го хьуна цхьа жиммал хӀара дуьне довза доладелча, дуккха хӀара хӀума довза доладелча шайна. Цундела цхьацца долуш вай оцу дин тӀехь использовать деш ду. Цхьа негативный, цхьа хӀуьттаренна, цхьа Ӏоттар еш, цхьа вас ян гӀерташ олуш дац шуна ас ваххабист. Всю жизнь и дешнаш бохуш, шу цхьацца деш кегийнаш, шуна и хӀун ду а хаале, тхайн хӀун ду а хууш, тхо лелаш хенахь, иштта хьадаьккхина ду тхо и ваххабист олуш. Цхьа а вон хӀума дац ас чу дуьллург. Но ваххабисташ бу бохуш болу идея хьаеанаш буй цу хенахь? Цу хенахь совсем кхечу агӀор яра. Цул миролюбие, цул мерза идея яцара. Этим она нас и подкупала. ХӀинца ву, тхойцо цо салам ца ло, со цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз ца до, иза хӀунехь кафир ву, иза муртад ву бохуш. Ши класс даже дешна воцуш волу, шина шарахь даже дешна воцуш волу дин тӀехь волу сага охьахойн къамелаш деш. Цундела тхо Дудаевна хӀумма ца хаьара бохуш, цхьа деятель ву оцу чу охьахиъна. Аша Дудаевна хӀумма ца хаьара боху, ша ши класс образование йолуш вацара, генерал академия шегӀан дешна волу сагана цхьа ца хаьара. Тахана 20 шо, 30 шо даьлча, Дудаевс аьлла кхочуш хуьлуш хьадогӀуш долу хӀума шен дин ца дойзар боху Джохарна. Валлахь, биллахь дойзар, шун чул дика-м цу Джохарна. Шен дин дойзар, дуьнен чохь йолу юкъ политика йойзар. Цхьацца къамелаш деш берш буьйцу ас охьахойшан, динний хӀарий важий бохуш бу. Цундела ваххабист бохург иза одно из течений. Шу единственный верный ду аша бахара, иза питана ду вайн юкъе дуллуш. Да, шу бакъо ю, шайн взглядаш нийса хета, цу тӀехь хьадогӀуш долуш шу. Ну, тахана зикар деш берш харц бу аьлла шу бакъо яц. Иза церан взглядаш ю, иза церан выбор ю иза. Зикар ца деш верг кхечу агӀор тӀехь хабашийча бу, кхинаш бу, кхин бу, хӀоранна ши-ши взглядаш ю. Шунага ваххабистский взглядаш ю. Вот вы придерживаетесь вот этой линии. Ваххабист боху, юха а боху, цхьа а гӀо дош дац ас цу юкъе дуьллуш. Цхьа гӀо хӀума дац ас цу юкъе дилла. Дага а дац. Ну просто тхо бусалба ду, шу дӀадерша, шу шадерг оха бохуш дерг ца деш верг, шу шаверг бусалба вац боху, иза я с этим не согласен. Потому что хӀоранна ши-ши взглядаш ю, хӀоранна ши-ши потихоньку цу тӀе вар ду. Цхьацца верг тӀе вогӀу цу тӀе, цхьацца верг цу тӀе дӀаволу, и нийса ца хета. Цхьацца верг кхечу агӀор гуш хуьлу. Цундела хӀара ваххабист бохург цхьа а негатив яц кхунна доцца аьлча. Иштта хӀума ду кхунна. ХӀа, да, чу болар, хӀоршам чучбер. Толерантность боху, а боху тишина боху ши. Суна ца хаьа толерантность боху, хӀинца ахь хӀун вкладывать до, аша цхьацца дешнаш хьа а догӀий, цунах и кега а деш. И хӀумаш кега а деш, юха толерантность багӀар ахь, ва хӀун яа динарг багӀар ахь бохуш дац. Шу шай бусалба сагир, шу бусалба, например, шуна ца хета цхьацца болчарна. Шай цхьа религи ма юй шу. ТӀаккха шай религица воцург шуна ца хета. ТӀаккха шай къоман вешина цхьа оправдание ца лоху аш, цхьа чӀогӀа жестокий ду-кх шу. Причём жестокий ду шу, чӀогӀа буьрста а ду шу тхойца, бусалбачу нахаца. Аш шайн мостагӀчу аш тӀом беш хӀара ялх шо, пхи шо, диъ шо, диъ шо, барх шо со кхуза хьавеана ду, и барх шо сов хан ю со кхуза хьавеана. Диъ шо окху канал хьалха охьахиъна, хӀара шадерг кегийрхой волуш, шу гуш дац-кх суна. Буьрста а ду шу, чӀогӀа а ду шу, леташ ду шу, просто гуш дац-кх шу. Вот и цхьа шайн тобанашкахь шайн вовшах а детталуш, шайн цхьа ламаш а деш, шайн цхьа хӀума дуьйцу хир ду аша, WhatsApp закрытый группаш чохь. Дац, 100% цхьа ши агент шайн чу ваьлла ца ваьлла ца хууш, дац, цу юкъе хабарш дуьйцуш, Ӏаш хир ду шу. Цхьа иштта цхьа в поле, в деле гуш дац-кх шу. В деле вас не видно. Мичахь ду шу алийша соьга просто. ЧӀогӀа накъосталла оьшура вай къоман, дойуш ду вай къам, хӀаллакдеш ду вай, Сирехь зударий бу вай чохь бохуш. Украине тӀам тӀе дӀаоьхучу нохчий бу вай. Просто дац-кх шу. Алийша просто. А гой хӀинца, и понесло Остапа боху. Тишина, хьо суна вайш ву, хьан ник суна йойш ю. Хьо чу а ваьлла, толерантность боху я аьлла, и юкъера хьаэккхина кусок яржа гӀерташ ву. Кхин цу, кхин цхьа а объяснение яц а аьлларг. Юкъера хьа а даьккхина, толерантность боху, терпимость боху ду, собаре хила боху ду. Нохчийн къам собаре хила ду. Ну, аша толерантность дерза ду аша. Толерантность дерза ду аша, ваххабист дош дерза ду аша, ас олуш дерг иштта дерза ду аша, шаркъ бохуш долу хӀума дерза ду аша. Шайн луучу аша жонглировать деш, словами религия лелаша, хьо ву ца боху ас конкретно. Но в основном иштта лелаш бу, цундела хьох шекваьлла боху ас. А хӀинца сразу боху, Остапа понесло боху. Я тебе рассказываю, как есть картина, а вам это не нравится. А шаьш дуй искренне бусалба нах. Ва аьрдовли дийцийша гӀуккха. Вай тӀам тӀе дахийтар дийца Украине. Хьала гулдеш дац. Вай дайар дийца, Сирехь вай чохь бохуш болу зударий, бераш дийца. Ну, дийца, и хӀумаш дийца. Уьш дан ма дац, шу дан ма дац, вас не существует, хир ма ду шу, цхьанна засаде а хойшина, цхьана хӀумане Ӏуьйшуш Ӏаш, вот ницкъ тхан ницкъ бу, бац шуьгахь ницкъ, къам шуьца дац. Да, бусалба ду къам нохчий, да, ваххабистский взгляд йолуш ду нохчий къам, ну шуьца дац. Аша буьйцуш болу Къуръан дуй, цхьана халифаташ еш, цу тӀе богӀур болуш бац. Да, за шариат ду тхо, тхо бусалба а ду, шаркъ боху, тха справедливость, тха закон боху ду шаркъ. В соответствии с Конституцией Чеченской Республики Ичкерия, и тха государство, и тха государство оха ларийр ю, гӀаьскхашах ларийр ю, кхечарех ларийр ю. Иштта-м ду. Палестине хьалабаха беза кху чохь тӀом ца беш. Ца оьшу Палестине баха горец. Афганистан ю-кх свободное независимое государство. Шайн Афганистане дӀа а бахана, цига баха беза, кхуза хьа а бохий, охьаховше. Со хӀун аьлла динарг вуй, со хӀун аьлла динарг амир муджахӀида вуй бохуш, Афганистане Ӏийр, турецкий, Турци хиъна ца Ӏаш, там, Европе хиъна ца Ӏаш, дӀа а вахана Афганистане Ӏийр. Аса и ахли суннаш бу, уьш шайн кӀай джихад ду церан. Адам, ну, ас цхьа гӀалат долуш цхьа элира ас ахли суннаши, кхин хӀун дара, ваххабисташи, цхьаъш бу элира ас, цхьа элира ас, юха цхьа накъост связи ваьлла, объяснять ди суна разницу юкъара. Бакъдерг дийцича, ша йолу деталь, ша долу хӀумаш суна ца довза. Ну, иштта и момент ша цундела дукхахберш тролльш бу. Боккъала ша тешаш верг, например, хӀинца сайх лаьцна аьлла ца боху ас, но со айса деш долу хӀумах тешаш волу дела, со шуна хьалха гуш Ӏаш ву. Как рентген просмотреть дина, суна уже дицделла долу хӀума ша со хьала а кхоьхьуш, хьала а дохуш дац, суна хьа а гойтуш Ӏаш, со изучать веш ву. ТӀаккха хӀорш хӀунда бац гуш? ХӀорш тешаш бац шаьш дуьйцучунах? Тешаш балахь, де тӀаккха. Гайта шаьш. Информационно де, тӀом бен ца боху цхьаьнниг, информационно де. Только къоман пайда дерг де, гӀаьскхашна луург ца деш. Вот и всё, кхин цхьа хӀума дац. Хьуна хьайн дин ца довзар бахьана долуш деш ду ахь хьайн деш долу гӀалаташ. Абу Халид, хьоьгахь хӀун билгало ю доказать дан суна сайн дин ца довза аьлла? Я хьо хӀун дин довзуш ву соьга къамел дан? ХӀун гӀалаташ ду соьгара дийлинарш? Ну, и цхьа цхьацца долу ахлю сунна, там, хӀара важа аьлла, может, я терминах могу ошибиться. Ас со специалист ву ца боху. Ну, сайн тоъал кхетта сайн дин довзуш саг ву со. Хьо хӀун специалист ву дин довза а? Аьлла, просто интересно ду суна. Хьо хӀун боккха специалист ву хьо, дин довзуш ву хьо, мила ву хьо? А? Ну ладно, Аса, у меня много вопросов есть к официальному правительству. По возможности они могут через тебя и представителя правительства Ичкерии, что делается, с кем были встречи, результаты, ну и так далее. Эд, отвечу тебе на русском. Каждый вторник наш президиум Будет отвечать на ваши любые острые вопросы. Главное, чтобы провокации не было, как тут некоторые деятели заскакивают и несут чепуху. Вот, а так, любые острые вопросы, наш президиум открыт к диалогу, готовы разговаривать, отвечать на все вопросы. Главное, чтобы это не было там пренебрежительно, высокомерно, там, с провокацией и так далее. Ты этого не сделаешь, я знаю. Я говорю про тех деятелей, которые тут заскакивают, и мне приходилось банить. Поэтому, конечно, всегда рады, с удовольствием. Рады, готовы отвечать на вопросы. Нохчичунна Ӏарбочул дика довза. Ца довза, странник, ца довза. Нохчичунна и Къуръан тӀехь даздина, Ӏарб маттахь яздинарг деша а ца хаьа. ХӀара специалисташ буй вай буьйцуш болу? Ӏарбо мотт хууш бац. Кхийдий шу, даже оцу Ӏарбо маттахь, Ӏарб маттахь дӀадеша хууш бац. Цуьнан маьӀна ца хаьа. И маьӀнах и деша хиъча, и маьӀна довза деза, мотт хаа беза, къоргий хаа беза, цу хенахь хилла болу мотт хаа беза. Не просто современный арабский, потому что диалект шу дукха хӀумаш ду. И хууш бац, шуна моьтту шайна цхьа хӀума хьаделла делла, шуна цхьа чӀогӀа дин дойзу, ца дойзу, шуна шайна гӀазкхи маттахь шайна чу етташ йолу пропаганда йойзу. Нийса дац ца боху шуна ас аша лелош долу, цхьацца долу хӀума. Но дукха дерг шаьш цхьа специалист ду моьттуш, шайна Саудийрий, Египтерий, Москварий, Казанерий шайна хьадаийтина долу кеча, уьш деша а дуьйш, о, хадис тӀехь аьлла бохуша, вы выглядите просто абсолютно неестественно, понимаете? Полностью игнорирование логики происходит. Аджи воккхалча кхетаг хир ву, аджи, ну, цхьа кхетаг хир вац. Проблема нохчи слишком строго понимают ислам. Нохчи шаьш по себе бу. Шаьш по себе бу нохчи, чӀогӀа радикальный. Конкретный бу-кх, дуй, радикальный бу-кх. ГӀорчӀа дӀахадеш. ТӀаккха и хӀума чудиллачу хенахь, чудуьллу иза. И дуьххьара и ваххабизм вайн чу яхчу хенахь, со чӀогӀа дика дагайогӀу суна и хан. Царел мерза нах бацара кху дуьнен чохь. Царел дика нах бацара, царел оьзда нах бацара. А хӀинца цхьа нахе, ваша, высокомерие, куралла, хӀара мила ву, хӀара ас муха до, хьан тергал муха, салам хьан муха оьцу, хӀара муха до бохуша, цхьа бусалба сагехь хила йиш йоцуш долу сибаташ ду, и гойтуш бу. ТӀаккха шу иштта хьан мел гӀо, шуьца иштта хир ду, нах, кхийти шу, вы никто для нас, вы не существуете. Для нашего народа шу еш аша цхьа а польза яц. Наоборот, шу вай гӀо гойтуш ду дуьненна массо а агӀо, цхьа а цхьаьнца контакт яц шу, коммуникация яц, чисто фашизм ю хӀинца хьан гойтуш ерг. Уьш, и дӀаваккха, и зикар деш вала, и ви, и кафир ву, и хӀун яа дина. Кхузара хьа а доьлуш, социалаш хьаэца мега аша кафиршкара. А шайн къамел деш, шу вообще логики шу массеран а ца бозу, цхьацца болчеран логика ю шу нарушенный напрочь. И цундела къам шуна тӀехь хӀуттур дац. Кхийти шу? Просто еша йоккха пропаганда ю, религиозный оцу теме тӀехь ФСБ, ну, ГРУ, ну, кечйина дукха кадраш бу. Кхийти шу? Оцу кадраш, и цара а, кхечара а кечйина кадраш бу. Оцу тӀехь беш цара шайн боккха болх бу. Кхийти шу? И цундела вайн го, фабрика троллей, юккъе, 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 чу мел волуш верг, боьха мел дерг яздеш верг, я пренебрежительно, в женском роде отзываться деш верг вац, ой, и самый йоккха Никки, Ӏарбо маттахь, там, Абдаллах ибн Махмуд, унаьдинаг олий, там, Хаттаб, мила вара, Аль-Акса, Маль-Акса бохуш, цхьа уггар чӀогӀа бусалба хила гӀерташ верг. Бусалбачул а чӀогӀа бусалба хила гӀерташ верг. Показуха ю иза. И ю и лицемерие, и ю и мунафикъал. Кхийти шу? Иза болх беш шайн нах бу гӀазкхий. Бусалба дин дуьйцуш верг вай цхьаъ цара дийна витина вац. Боккъала а искренний дог волуш хенахь, цунна гондахь хилла а болу вай муджахӀидаш, уьш я полный подпольехь бу уьш, я уьш цхьаъ дийна витина вац. Уьш байа а бойуш церан меттана, вай 17-й 17-чу шарахь вен а вийна, 100 герга саг вен а вийна, ИГИЛ юкъе цара дӀабахийтина дагадогӀий шуна? Цу юкъе и Сулейман Гезмахмаев церан хилла волу второй полкехь болх бина волу и сотрудник церан хьа а веана, цо вай кхуза хьан диццалц вайна байиний хаьара, кхин хӀума ца хаьара. Оказывается, уьш байа а бойуш, церан паспорташ дӀа а луш, Сири дӀабахийтина. Алийша соьга ваххабисташ бу бохуш берш, религиозникаш бу бохуш берш. Мел шайн юкъера агентура выявить йина нахала яьккхина аша? Вот за всё это время, просто мне интересно, со цхьа а ваххабист вац шуна, шуна юкъехь уьш дукха а бу шуна агентура. Ну, кху демократический Ичкери юкъехь бу уьш шорта, кху поле юкъехь. Аса вина дукха выявить. Для себя вина публично, шуна вовзийта а вина. Аша маса вина алийша суна? Просто интересно ду суна, фамилияш йохуш, цӀераш йохуш. Малыш бохуш ву эц Австрехь тюрьма чу воьллина цхьа накъост. Абу Хьамза бохуш волу. Ибрагим Магомедов. Магомед Ибрагимов бохуш волу. Иза вай Лопотовой ущелье чу нохчий чу буьгуш цу юкъехь хилла ву. Судехь ша Ислам Кадыровца связехь волуш, ша ГРУ тӀе болх беш, ша церан агент ву ша бохуш. А хӀунда ду рай аьлча, шуна дика дац. И хилла ду шуна судехь протокол чу эц Хьусейн Исханови, эц Ибрахим Никархоци, уьш судехь хилла бу шуна. Цара хьадуьйцуш ду шуна. Протокол тӀехь, шадерг фиксировать, судебный протокол ю, цу тӀехь зафиксированный ду шуна 100%. Проверить делур йолуш информация ю шуна иза. Цу саго ша охьахиъна Лопота дӀадоьлхуш, о, шуна дика дац, о, Сири дӀа а яхийтар, кхидерг, о, и радикалаш, о, шу избавиться ду. Шу мостагӀа ву шуна иза. Шу дуй радикальный ду бохуш дерш, халифаташ еш берш, шариаташ дӀавоьду. Шу мостагӀа ву шуна иза. Хьан вина аша и выявить? Хьан кхайкхавина аша иза, дӀаалийша? Ас кхайкхаво шуна иза. Ас вийцина шуна иза. Хьусейн Исхановс вийцина шуна иза. Ибрахим Никархос вийцина. Аша вийциний цхьаммо алийша просто? Потому что висана вац независимый, свободный бусалба нах кхуза Европехь бу шайн отдельно цхьа тобанашкахь Ӏаш. Кхин дӀа верг кху чохь язъеш берш, хӀара шайга создавать еш берш. Уьш гӀазкхий белхалой бу. Ас шуна 100% боху. ХӀинццалц ас мел аьлларг белхало подтвердить ца дина хьан веана а ву, хӀинца а ас шуна дӀабоху. Уьш шу эгӀадеш, шу ледеш ду. Шуна хӀун а мега, цо, иншааллахь, машаллахь, аьлча и ФСБ болх беш волахь мега, машаллахь, наш брат вай канал ду, если чо, кехат даккха, вай цигахь брат ву, туда-сюда, милиция ву и, ФСБ ву и бохуш. Иштта Ӏаш ду шу. Шу ледеш ду, шу использовать деш ду. Это плохо, и для вас плохо, для ваших родственников, массарна а зе ду иза. Но цхьа хӀума ду. Дин къоман ду и плохо. Шайн цхьа зе дина шу Ӏад Ӏаш даларим, дӀа сатухур дара оха. Самоубийство еш, наркоманит деш, нах лелаш ма буй, дов ма дац кхой царна. Дика ма дац, ну, дов ма дац, шаьшшинна самоубийство еш волу сагана. А когда аша тхуна а зе деш хенахь, кхузахь охьаховшийна дац, корта баккхар чӀогӀа дика ду учителе. Мичахь дара нохчийн Ӏедалехь, вон тӀелаьцна волу нехан корта баккхар дика? А? Оккхал гӀурта а болуш, гӀаьскхашна лаа а лууш. Мичахь дара иза алийша, мичахь хезна ду нохчийн Ӏадаташкахь, нохчийн гӀиллакхехь, нохчийн къонахошна юкъахь и санна долу хӀума? ХӀунда ца олура аша, хӀунда ца дойлара шу? Ара а дойла, вана и мегаш дац, и хӀун ду аша лелош дерг, аша хӀунда ца олура? А? Потому что вы инструмент. Шу оцу гӀаьскхи карахь шаьш инструмент дайтина Ӏаш ду шу. Кхетий шу? С этим мы будем бороться. О, дойтар дац, шу дойтар дац, тхаьш дойтар дац использовать. Кхетий шу? Иштта сложный хӀума ду хӀара. ХӀара шуна угрозаш еш вац шуна со. Просто ас са карахь хӀара бен дац. Со юрист ву. Са карахь хӀара ручка йоцург цхьа хӀума дац. Кхетий шу? ХӀара ручкица бен ас болх беш бац. Со нахана герш детташ вац, со тӀом беш вац. Со обычный юрист ву, со правозащитник ву. Цундела со цхьаннена угрозаш етташ вац. Но цхьа хӀума ду. ГӀаьскхашна тӀе болх беш вуй, хьуна хьайна лаахь даггара бе, хьайна лаахь ца хууш бе, хьайна лаахь просто хьо использовать веш, дурак хила. Ну, тхуна зе ду ахь деш дерг. Хьайн къоман зе ду ахь деш дерг. Хьо ца кхетар бохуш, тхан дов ма дац хьуна, хьо ца кхеташ хилча. Валлахь, дегӀарш ма ду, кхето а ма гӀерта. Ну, тхан дов ма дац. Цундела хӀара шайолу агентура аша выявлять еш яц, ОИР выявлять. Кхетий шу? Шу дац, гӀуллакх деш дац шу, шу нохчийн къоман пайда беш дац. ДагӀа дестан къамел до, яхь хир ю шуьца, доьналла хир ду шуьца, майра хир ду шу, ахча хир ду шуьгахь. Ну, шу къоман пайда беш дац. Цундела цхьа пекъар иштта берриг чу кхаьчча и Абдаллах Анзоров вари, пекъар вара шуна, использовать дина, марионетка вара шуна иза. Он жертва, которого использовали. Кадыровара кхайкхина, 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 кхайкхина. Раз аьлла, и пал бира цо. Шийна валар хила цунна. Вайна массарна а гӀаьскхаша мел чӀогӀа дуьйцу иза. Тахана суна новкъа догӀу иза. ГӀаьскхи журналисто, Евроньюс ю-кх, Евроньюс цхьа Поздняков бохуш Андрей ву-кх, и ву-кх яздеш Ӏаш, тӀетаьӀӀана. ХӀун динарг чеченцы убили, гӀалгӀайчо вийцигахь цхьа учитель, опять хӀун динарг прошла, всё, хӀинца чеченцаш вуьйш, къаьда де ду бохуш цунах айдеш ду. ТӀаккха цуьнан да ву дӀа а вигна Саудовский Аравехь, хӀун динарг, ахча делли, Кадыровара поддержать дуьний, баркалли, Дела реза хуьлий бохуш Ӏаш. Кадыров вац и, ФСБ ю иза. И поддерживать веш ю, и шадерг вайга дойтуш верг а ФСБ ю. Оха чохь яздеш верг а, боьха мел дерг яздеш верг а, иза ФСБ ю. Лар тӀехь волу нохчичо в жизни язйир дац. ГӀаьскхи методаш ю уьш, ФСБ методаш ю уьш. Шайна лаахь, Абдаллах ибн Бадруди язде, шайна лаахь там, ну, пророк Мухьаммад язде, шайна луъург ас яз, ничего не поменяется. Шу дерш гӀаьскхашна тӀе болх беш берш буьйцу ас. Уьш шу уьш дуьсур ду. Иштта хьал ду шуна. Те. Всех, кто тебя обвиняет в незнании религии, блокируй, отправляй на диспут к богословам. Да, шай богословаш царна дийций, со юрист ву. Хьан чу а бойла, хьан болх беш вуй бохуш. Ас, Тишинас бохуш, ша вац ФСБ. ФСБ, хьо ву ца боху ас ФСБ. Хьо сиш ас, бусалба и тобанаш юй управлять еш йолу. Царна юкъахьа ша верг вац дера ФСБ. Кхетий шу? Ша верг ФСБ хилча, вайн шадерг хууш хир ма дарий, шуна массарна хууш хир дарий. Цхьа саг хуьлу цигахь, ши саг хуьлу цигахь лелаш верг. Кхетий шу? И шадерг кегеш верг цхьаъ хуьлу. Даже главныйниг ца хуьлу шуна наггахь. Цу главныйчун иштта лерг тӀе а иштта цхьа нащур-щур, самый профессионализм и ю. Не ша хилла агент, а агенто, шен агенто, ша в стороне лаьтташ. Со тӀом бина ву, со иштта розыск ву, со терроризм лохуш къаьда сийна цӀе ву, со Сири вахана, иза-м хила хуьлу дац, Сири вахана, кхин а даа са. Цундела сан светиться дийша, хьо хила олий, хьалагӀаттавечу цхьаъ хуьлу. Копейк ло цунна, тӀаккха цуьнан эго тӀехь играть до, хьо ма чӀогӀа эларахь, ма чӀогӀа кӀант ву, иштта дан деза ву, вуьшта дан деза ву бохуш. Иштта использовать беш, лелош бу. Йоккха система ю иза. Цундела вай цхьа нохчий далахь, вай цхьа государственный, цхьа пачхьалкх нах далахь, вай цхьа низам тӀе дӀахӀитта деза. Кхетий шу? И хӀума дӀадаккха деза. ХӀинца ара шаьла хӀара бардак шаьш ле ца дайта, шаьш дисийша бусалба. Кхетий шу? Шаьш дисийша, шуьга цхьаммо бусалба дина. Тхо ду бусалба нах, тхо ду за бусалба нахаца, тхо ду за мусульман. Кхетий шу? ТӀаккха иза президиум ю вай. Бусалба ву цига цу юкъахь мел верг, нохчи ву цу юкъахь мел верг. Окхара демократаш бу бохуш болу, иза бу клуб «Что? Где? Когда?». ХӀорш, короче, бу, государственная религия ислам хӀунда яздина бохуш. И ша болу тӀом чу а беана, и ша йолу геноцид дина, и ша волу нохчий вийтинарг, вай депутаташ президиум ю бохуш. Аш уьш бу, окхара Ӏаш берш, уьш шуна яьхьнарг кафирш бу. Шу хӀун дан гӀерташ ду? Цхьа сдвиг еш дуй вай? Меттах довла дагахь дуй вай? Цхьана хӀума нехан тӀе довла дагахь дуй вай? Меттадаккха дагахь дуй вай? А? Дала тӀаккха. Давайте что-то делать. Шу, я, а дӀайиш тӀаккха. Шаьш деш дацахь. Деш верг, тхо тоьаш ву шуна кхузахь, деш верг. Гуллуш бу шуна кхузахь. Делан къинхетамца. Дикка хьекъал долуш, доьналла долуш, бусалба а болуш. ХьегӀар дӀалаьца а бу, нах бу шуна кхуза вовшах кхетта а, болуш а. ХӀора дийнахь кхеташ бу шуна. Кхетар бу шуна. Оцу вай президиуман тӀаьхьа хӀуьттар бу шуна. Иза бен вай Ӏедал дац шуна. Оцу нехан тӀехь вай дӀадоьлхий, вай дуьнено признать дийр ду шуна, вай цӀа а гӀур ду шуна, вай президент, парламент хаьржина. Вай мел вийначунах жоп де йиш йолуш, вай Ӏедал долуш, вай охьаховшур ду шуна. Чохь киснахь долуш суперсовременный европейский чулла ледар доцуш, паспорт долуш, вай ахча а долуш, вай аэропорт йолуш, вай шадерг долуш, вай дегӀар ду шуна. Дала мукъалахь. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Шуна массарна Дала кхета лууш верг Дала кхетавойла кхин дукха ас. Кхета ца луучун догӀум дац. Мегар ду тӀаккха, дӀаерзайо ас сайн стрим. Ас эрега харц кхийтара, нохчий веза боху ас, вай Ӏарбой диктатура ца езаш. Мегар ду, Дела реза хуьлда, странник, хьуна а, массарна а шуна Дела реза хуьлда шуна. Со шу мостагӀа вац шуна, нохчий. Со шу мостагӀа вац шуна. Со цхьаннена а ву боху бан аьргӀойла вац шуна. Да, шу гӀаскхаш далахь, извините, тӀаккха. Шу гӀаскхаш ду, со гӀаскхи мостагӀа ву. Вац цунна со гӀаскхи мостагӀа хила лууш, я вайна дуьхьал лаьтташ болу ницкъ хӀун мел бу ца хууш, я цо вайна тӀехь динарг ца хууш, я и материалах уголовного дела, материалах статья, газета, и ца гиний, ца дешний воцуш, сайн шина бӀаьргана ца гина а воцуш, вац шуна. От безысходности. Кхин сайн догӀум доцу дела, цара вина-кх сох. Цундела массо а нохчичунна со ваша ву. Но гӀаскхаш волчуьнца вац. Цундела вай государство шу баций кхетам, тхан бу шуна кхетам. Тхуна хаьа шуна хӀун дан деза. Тхуна хаьа шу мича даха деза. Просто собар лаьа, Деле собар де. Ӏад Ӏайша, Дала мукъалахь, шадерг дӀанислур ду шуна. Ши-кхо шо далале, может быть, юха шарахь вай цӀа гӀур ду шуна. Дала мукъалахь. Оха тӀехь дӀаерзайо ас стрим, Дела реза хуьлда шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шадерг а Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, массеран а шу буьйса декъала йойла. Давайте, вежарий, йижарий. Буьйса декъала йойла. Кхаьнна гӀаскхи маттахь хир ю шуна. ЧӀогӀа интересно хир ю шуна.